Pasian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga, sel lung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sianuamsa Zogam tua ngong tung pa ding ai banga khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga, sel lung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zogam galkap piangna. Ei. Zogam galkap ka kipiangna. Zogam galkap ka kipiangna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam tua lenna gam nun bang nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga, sel lung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga, sel lung Hello, hello, zingpha, zingpha Zogam lam. Nuam zel e, nuam zel e. Zingpha, zingpha. Good morning, zingpha, zingsangpha ni Zogam, Zogam, Zogam zingvai. ZPCC fundraising panin ah, tuni in ah a nitak 90na 1 million project Topa'n hong zing ciang ah a cing ding hi ta, tuni in ah Topa'n hong zawhpih ding hi ta, ahih manin live panin ah hong ente ahi zongin ah sum le pai tawh 1 million project ah a kihel Zogam phuh nadinga mapang khempeuh Topa'n a thakin thupha hong pia ngiat ta hen aw. Tuni Zogam, Kawlgam, Myanmar Zomite, tuni in ah Zogam phuh nading, Zogam sungah i minam bit nading, Zomite tualsuak thuneihna, federal democracy i ngah nadingin ah tuni a i kalsuanna, masuanna Topa'n ah hong zawhpih ahih manin, hih lai munah ZPCC department in ah, department pan fundraising committee te in ah nitak sima live a kikhah nitak 140 maw tuni tawh. Ahi zongin ah 1 million project pen tuni tawh nitak 89na Pasian in hong zawhpih maw. Topa'n ah kum nih sung bang ci ni ei. Zogam phuh nadinga i kalsuannate Topa'n hong zawhpih in ah, hih lai munah thugente hi ta leh, makaite hi ta leh, buaina nawngkaina om het lo in ah, cidam takin ah Zomi Movement, Zogam Charter siksana, ZPCC kalsuanna, ZRA Eastern Command a kilamna, a kiphungvuh semsem nading le i kim i pam ah i mipih sapihte maw tawh muanna, lungmuanna, daihna om theih nading, i Zogam sungah bitna om nading, Zogam sungah Zomi tualsuak thuneihna, federal democracy i ngah nadinga i pu i pate ci mai ni, tulai khangthakte ading in ah i pu i paten a na pat tuni tan in ah a kizomto suak ahi, a kikhawl lo. Myanmar Kawlgam in ah democracy a ngah ciangin ah federal democracy minam tuamtuamte in ah tua democracy sungah i democracy hihna federal democracy deih ciat i hih manin tua a tangtun nadinga tuni a mapang khempeuh i gam i lei adinga kalsuan neih le lam tawh mapang hi ta leh, a munmun panin ah Zomi ading, Zogam ading mapang hi ta leh, koikoi panin ah fund a zong tuamtuamte hi ta leh, tuni in ah hih lai mun panin ah Zogam i itna, Zogam i ngaihna, i mipih sapihte i itna, i ngaihna, tuni in ah Zogam i phuh nadinga i kalsuanna pen a diakin ah ZPCC fundraising panin ah tuni in ah nitak 1 million project ah nitak 89 a, zingciang Nipi ni ciang in ah nitak 90 cing ding a zawh ni maw. In ah zingciang pen ni thupi ni kinei ding ahih manin tua makaipite in zong thu gen ding hi. Hih sungah thugen dingin ah sia pawlkhat zong om ding ahih manin i 1 million project zawhna hi ta leh ni i tut zawh Zogam, Kawlgam SAC in ah ukna buluh a kipan Zomite dai khipkhep dipkua dipling in ah i om laitakin ah ZPCC fundraising panin ah ZPCC makaihna tawh fundraising department panin ah Zogam khallawhna Zomi Movement cialpi pen a kipan khia hi a, tuni in ah hih tungtawn in ah a tuamtuam in thautawi tuamtuam hi ta leh a tuamtuam pan fund zonna a tuamtuam hong kibawl a, ZPCC tungtawn in ah pawlkhatte hong hangsan in ah i Zogam itna hong kilangsak ci ni, Zomi Movement hong khanglosak ahih manin hihte i gen ciang in ah tuni in ah i gam itna pen kilang hi cih khatvei a thakin ah kigen nuam ing. Zingciang in ah 1 million project i zawhna pen ni thupi ni ahih manin ZPCC makaite hi ta leh ZRA Eastern Command Zomi galkapte zingciang in ah thugen theite zong kihel ding hi. Den ciang in ah zong internet line a hoih leh hong kihel ding ahih manin gen theih om lo hi. Ahi zongin ah share zong na piaksak un la, comment zong na piaksak un la, star zong na piaksak un. Tuni piakkhiatna tawh mapang nuam khempeuh 1 million project ah hun om lai hi cih khatvei a thakin ah kihanthawn ing ei. Zogam lam Happy Sunday ci ni in ah, Nipi ni hun nuam a zang thei ding le Nipi ni Topa sungah a lungdam kim thei ding, Pasian a bia thei ding, a phat kim thei dingin ah Zogam sungah i mipi sapih ta le mun tuamtuam a om Zo mipihte Topan thupha hong pia hen la, ko ni tumna lam a dingin a diakin ah Happy Sabbath maw taw, Sabbath te a dingin ah Happy Sabbath ci ni in ah, tuni pen Sabbath. Zing ciangin ah ko lamah Happy Sunday hong hi in cin. Zing ciang pen ni thupi ni i neih ahih manin, tuni a i neih i gen ding den ciangin ah thugen ding zong hon khat om ding ahih manin, Zogam a dingah i kalsuanna pen tuni in ah bangbang in ah ZPCC nasepna a diakin ah Zogam phuh nadinga kalsuanna online tungah ZPCC pen tu tadih top ah a kimu penpen, ZRA Eastern Command thu zong social media a kinak muh penpen, bangbang a kigen zong in ah ZRA Eastern Command pen number one ah top ah a kimu penpen maw taw, social media khempeuh ah ZRA Eastern Command, ZRA te tua ci, ZRA te tua ci cih pen a minthang a kimu pen nambat khat. Tua ciangin ah ZPCC nasepna a kimu penpen social media ah hoih hi, hoih kei hi, bang hi, tuate thutuam ahi zongin ah ZPCC pen a kimu penpen ci ni, mi khempeuh theih in ah Myanmar Zomite a dingin ah gamvai madawk, gamvai ah nasem ZPCC kalsuanna hi ta leh Zomite a dinga Zogam sungah daihna om theih nadinga kim le paam panin ah minam tuamtuamte in ah nuaisiahna, simmawhna om loh nading, a beisa i sanggam tum lam ahi ta leh Meiteite in ah thakhat thu a minam thahna hong bawl dan mah in ah leitung pen gen theih om lo ahih manin, minam i it le i minam sungah bitna om theih nadingin ah tuni in ah minam galkap a dingah i mapanna, minam galkap i neih zawh hi ta leh tuni in ah online social media i muh penpen hi a, Zomi a neu a lian hi ta leh, Kawlte hi ta leh, Kawl galkap hi phial ta leh, Chin State sungah nam thau, thautawi nam tuamtuamte in ah a theih pen ZRA Eastern Command hi in ah, tua tungtawn in ah ZPCC nasepna mah ta a kimu penpen ahih manin, bangbangin a kigen zongin, bangbangin ah a kigensia, a kihuiphan zongin tuni in ah ZPCC nasepna le ZRA Eastern Command pen Pasian in thupha hong pia in, mite gensiatna, mite in hoih, mite in a kicing kei, mite in a muanhuai kei, mite in a sumne hi, mite in tua ci hi, a makaite gina lo hi, a thugente pilna nei lo hi, thugen thei zong om kei a ci phial zongin, tuni in ah mi 1000 sa in ah ei lamah a pang Pasian pen thupi zaw ahih manin, tuni in ah gualzawhna ngah hi hang cih pen tuni in ah khatvei leitung bup Zomite tungah Zomi Movement i kalsuanna, i khangthakte a ding kei a kipan in ah cipak mai leh i pu i pate in ah a na patsa, 1946, 47 pan a a kipan to Panglong Agreement dongah a kipan to ZCD, ZNC kalsuanna Zomi Movement, federal democracy ngah nadinga galkap kumpi do lua kisa a kilemna, federal ngah ding minam tualsuak thuneihna piang hen, ngah ni, tua ban gamta ni, i gam bupin cia mapang hong nusiasa i pu i pate, galkap SAC i khutnuai ah thau muk ngata, bawlsiatna thuak a, lau a, patau a, a om zongin ah minam a dia a kipiakna uh i zahtak, i makai i pu i pate zong tuni in ah a diakin zahtak hang. ZRA Eastern Command a kiphuh nading ZRO hi ta leh i makai pupite zong zahtak hang. Suah le tum ah tuni in ah Zomite daihna om theih nadingah, eite hong cing hong kem dingin ah Zomi in ah galkap i neih manin ah a thakin ah, i makaipite vaihawm siamna zong tua zong a thakin ah lungdam ko hang. Tua ciangin ah ZRA Eastern Command a gualzawh nadingin ah tuni a mapang khempeuh, 1 million project sunga kihel khempeuh, Topa in ah na kihelna tungtawn in ah a zah tampi nong thuk ding a, 1000 tungsiah a piate certificate hong kipia ding hi a kicih mah bangin ah mun lemte ah kikhakkhak khin a, mun lem nai lote ah a lai zong bawlsa khaksa in, khak ding sa in om ahih manin hong tung ding hi. A zenzen in hong tun theih kei leh, address ahi zongin, omna ahi zongin ah khatvei mah tawh ki-en pha kik in, kizasak pha kik ding cih khatvei mipih sapihte tungah kizasak hang hi. Nuam ei, nuam ei, gualzawhna tampi ngah hang ei. Share na pia ziahziah vo, share, comment, leitung bupah kizelsak ni ei guai. Tulaitak Zomi movement a khanlawh laitak hi inah, nam thuman thutak tawh i kalsuanna, Zomite khempeuh i gualzawh nadinga thuman thutak thukhun ngim le tup kician tawh a na pai toto tuninah i makaite phuhsa, i makaite gelna, Zomi movement a beisa makaite gen mah banginah 2026 inah Zetai USA inah, USA ahi Nashville khuapi ah, Tennessee ah Zomi Forum sungah a kikipsak Zomi movement pen Zomi tualsuak minamte thuneihna cih bulphuh inah tua khempeuh hong zawh khit cianginah 2019 kum inah KL Kuala Lumpur Malaysia ah Zomi sungah makai ci thei tengteng, makai muanhuai teng, sak le khang paninah Zomi khawmpi kiphutin, tua lai-ah thukimna Zomi lan hitaleh, Zomi movement hitaleh, Zomite mailam ding hitaleh, tua lai-ah thukimna lianpi Zomi khawmpi international, Zomi khawmpi i nei khin a, tua khit cianginah thu hong paito inah, tua tungtawninah thu le la kikhung toto inah Zogam Charter 6, Zogam Charter hong piangto in, Zogam Charter paninah hong pai toto inah ZPCC, ZRA Eastern Command, Zomite i masuan a bul a pat pana a hong pai toto makaite thukimna, makaite patsa thu le la a khunsa plan khempeuh tuninah hong kizom toto ahih manin, Topa inah hih thuman thutak tawh kalsuanna, khua tuamtuam, makai tuamtuam, pil ta le pil ta kei le, siamna nei ta le nei ta kei le hang tuninah tuate khempeuh i gawmkhop cianginah pumkhat i suah theih mah banginah, pumkhat i suah nadinah i hih theihna, i hih theih lohna hi ta le, i hih theihna hi ta le i gawmkhop cianginah tuninah Zomite pumkhat suak i hih manin, minam khat, mataw, Pasian khat a bia minam khat hihna tawh Zogam sungah ZRA Eastern Command inah, tulaitak gal le sa hau mah ta le, tulaitakin cih tham kei mah ta se le mite inah social media tungah guallel hi mataw, tua ci hi ci mah ta se le tuninah i guallel phial zo inah ei pen guallel ban kingaihsun lo a, i Zomi movement pen lawhcing hi cih pen tuninah a thakinah i kiphawksak ding khat vei kihanthawn a ngei. Lungdam mahmah ei. Tua cianginah YouTube zong pan ki-en thei. Tua cianginah a lem lote Facebook pan lem zaw thei mai maw? Tua inah et theih bangbang na en unla, i ticket zong tulaitak mun kimah tung khin ahih manin, USA gam sungah ih leh Zomite i sai Oriental Market tuamtuamte ah kihong, Zosai tuamtuamte ah kihong maw? Inah tuate ah kilei thei ding hi. Inah tuate na kan un. March kha ni 1 ni-ah tuate hong kihong ding ahih manin, nang zong na neihsa tawh pek khat pek nih bek tawh na kihilai zo inah tua dinginah Zogam phuh nadinginah nang zong tha na san in cih khat vei kihanthawn a ngei. Tua cianginah mun tuam gam tuam a omte ta le i thungetnate Topan hong dawng inah tulaitakinah buaina lianpi liang om lo. Ahi zong Zogam sungah tulaitak CNF, CNA inah mun kekin hong paina, Tedim a galkap om gige pen gun gal khenginah hong paitohnate zong social media i muh hi. Tuithang hi ta le Tungzang, Phaiza, Thalmual, Philnak cih bang, Gamlai, Anlang, Anlang lei, Meitei gun lei cih bang ah galkap a om hi peuhmah lo inah tua lai munah amaute hong paitohna zong social media i muh, i theihsa hi mataw, man zong a i muhsa hi. Tua ahih manin Zomite pen ei gamah om ding, Zomite i makaite inah, ZPCC makaite ta le ZRA Eastern Command ta le CNA, CNF te tawh agreement thukimna a bawlsa ei gam ciat ah om ding, ei gam ciat paninah galkap kumpi do ding hi hang ci a thukimna pen amau inah mang nuam lo inah pel inah Zogam sung hong lut tantannate khong zong Zomi a kuamah pen i theih ding thupi maw? Inah Zomite in a thu tel lopi inah amau bel paulap hoih nono tawh galkap kumpi a do hi ung, ka paipaina uh a om hi ci pongmawk in ahi zong ZRA te omna munmun teng hong lut lianlian se uh ahih manin, hih amau i paulap pen galkap kumpi ah ahi zong hong do pen ZRA Eastern Command hi cih pen Zomite galkapte hong kap hi cih pen i theih ding khatna kihanthawn a ngei. Tua inah amaute a gamah pai nading, ei zong thunget i hat leh Pasian inah hoih a sak a, aw hihte gamtat thuman kei cih leh zong i gualzawh hun hong tung ding. Ahi zong Pasian in ah ei a dinga lampi hong khunsaksa thuman thutak tawh i kalsuanna pen hong kizom toto ding ahih manin Zomite lungnem lo ding, thahat ding, khauh ding, a lungduai itna nei a picing i hih manin ah i sep vanglak leh a kikhawl thei nawn lo. Ahi zongin ah tu laitakin ah tua ding dinmun ah Pasian in ah a hoih penpen tawh hong kalsuanpih nuam hiam cih khat i lungngaih kawm dingin ah khatvei kihanthawn a ngei. Zogam sungah namdang thautawi peuhmah a paikhiat nading un ah i thungetnate, i lungphonate hi ta leh Pasian in ah a hun zui in ah hong kilangsak ding hi cih khatvei kihanthawn a ngei. In ah Pasian in ah i omna ciatciat panin ah i minam a ding, i gam a ding, Zogam kiphuh nading, i Zomi movement, Zomite pau le ham ngeina, hihna kician, mawtaw, mimal hihna kician a nei Zomi hing ci a kitelte in ah Zogam pen it ding mawtaw. A gen siasia pen a Zolai tawh, a Kawllai tawh, a Zomi mah hi gige in a gen siasia pen Zomi mah mawtaw. Ahi zongin a Zomi ut lo vilvel khawng ahih leh bel English khawng zang mai ding, Senlai khawng zang mai ding. In ah tua banga zat ding Zomi ut lote cipak mai ni. Ahi zongin ah ut loh cih thei hi tuan lo a, i sisan kikhel thei lo mawtaw. In ah i min deihna, za deihna tawh i minam lah kikhek thei lo mawtaw. I la sungah i sak mah bangin ah min le za lian tawh i gam i lei kikhek thei lo ding i cih mah bangin ah Pasian in ah minam hoih, minam picing Pasian a nei dingin ah ei kawm lak, mualken laka teng Zomite pen Pasian thupha hong piak dan, hihna kician, ngeina kician a neite i hihna a thakin ah khatvei kihanthawn a ngei. Topan thupha hong pia hen aw. Tu-in ah i lucky ticket-te zong na lei unla, Malaysia hi ta leh, India hi ta leh, Europe hi ta leh, Aussie, New Zealand, Switzerland hi ta leh, UK hi ta leh, a tuamtuam ah kihawm mang khin a, a lei nai lo zong om kha ding na hih manun na ban lei un. Na nawhsa takin ah na lei un. Pasian in ah i movement hi ta leh Zomite i thuneihna hong gualzawhpih, hong matut ding hi ta hi. Minam it ing i cih leh a gen bek tawh kingah lo hi. Pasian thugen siamten Lai Siangtho in a gen mah bangin ah um i cih leh pen i gamtatna tawh i lah kei leh upna si mawtaw. James in bang ci, ka upna pen gamtatna tawh ka lak ding hi ci a, mite kiangah i lah theih ding pen a thupi a cih dan mah in ah, tua lo a it cih tawh i om mikmek pen hi thei nai lo, it kici thei nai lo hi. Tua ahih manin Zomi it ing, Zogam kem ding, Zogam a ding, Zomi a ding in ah ka itna ci a na sepkhiatna, na piakkhiatna pen tunin kisam hi. Tua na sep ciangin ah na itna kilang pan hi. Tua ahih manin ah i itna pen i kam hi lo dingin ah, i itna pen gahkhiasak ding hi hang cih khatvei a thakin kihanthawn a ngei. Topan thupha hong pia hen aw. Share na pia ziahziah vo guai. Den ciangin ah hun thupi hong om ding ei maw. Den ciangin ah thugen siam hi ta leh, hun a lem leh i galkapte tung panin zong thugenna om ding ahih manin ah, share 200 peuhmah a cin masiah galkapte kisam nai lo ding hi maw. Share na piaksak ziahziah vo. A banban in ah comment zong na piaksak unla, tua ciangin ah star hong pia peuhmah Topan thupha hong pia ngiat hen aw. 10, star 10 bek na pia hi zongin ah, star 20 bek na pia hi zongin, 10 tungsiah 200, 300, 1000, 2000, 3000 dongah a pia khempeuh Topan thupha hong pia ngiat ta hen aw. Tua ciangin ah nungin ah i 1 million project sungah hong kihel Zogam a dingah khaici a tuh nungin ah zong mu hang, tuni zongin ah hun om lai mawtaw, a khia nuam khempeuh Topan ah eite kihel theih nadingin ah hun hoih hun pha hong lai hi cih khatvei kihanthawn a ngei. Lungdam ei. Tu-in ah Zogam itna la ngai phot ni ei. Zogam itna la i ngaih khit ciangin ah thugenna lamah paito ni in ah, 200 a cin masiah thugen ding mun thupi pawlkhat sam nai lo ding i hih manin, thu bekbek tam lo leh lah, no na ngaihna uh ah mawtaw, na bil ngaihna khawng uh hong thawn gawp thei ahih teh, la khawng na ngai hiauhiau ding uh, Zogam itna la khawng na ngaih kawm hiauhiau ding uh ah, la khatvei ngai phot ni in ah, tua khit ciangin ah thugenna lamah, a hun lamah paito ni ei, thumanpha lamah. Takkheh, takkheh Zomi, koici, bangci. Zong na pia ziahziah vo Zomite. Comment zong na sim zel nung ei. Muan Sang takkheh mai. Pai Muan Sang. I Zogam galin dol le, e lam sang e i lenna, mual le guam dum dildialin e lawm e. Zing ci ba ci nam cite, zing ni suak bang bang tawi-in, mual le guam pan zai dei hong awi uh e. Aw i pianna gam, lungin i ngilh zo dia, ngilh loh Zogam nuam, zuan lo ding a om dia, singta guan lel ding, lungin i awi dia maw, lungkituak a lenna etlawm Zogam nuam. I lenna Zogam nuam, a hoi nam cin zemin, hoi tong ngei sok le pak nam cin pakin. Zangkho khal hui khilan ciang, sevau le suang kup pakin, lenkhang khom mui kai in bawm Zogam nuam. Aw i pianna gam, lungin i ngilh zo dia, ngilh loh Zogam nuam, zuan lo ding a om dia, singta guan lel ding, lungin i awi dia maw, lungkituak a lenna etlawm Zogam nuam. Lawm i Zogam nuam, tuna nim dildial lai-a, hui vano tong kidong lawk ka tau in. Samsa nam ci a lenna, nunnuam nga bang lenna, lo bang tul ding, len pan kai ding ka phat lo. Aw i pianna gam, lungin i ngilh zo dia, ngilh loh Zogam nuam, zuan lo ding a om dia, singta guan lel ding, lungin i awi dia maw, lungkituak a lenna etlawm Zogam nuam. Zogam lo bang tul lo a, na von tawi lia le tangte, lungkituak gia bangin hong zun nung e. Sianin lum bang hong sungin, zingtai khua hong vak ding a, Zogam nunnuam zun ni bang hong tang ding. Aw i pianna gam, lungin i ngilh zo dia, ngilh loh Zogam nuam, zuan lo ding a om dia, singta guan lel ding, lungin i awi dia maw, lungkituak a lenna etlawm Zogam nuam. Singta guan lel ding, lungin ka awi lo e, lungkituak a lenna etlawm Zogam nuam. Zaknop hia, guai zaknop hia. Zaknop i sa hiam uh, zaknop i sa hiam uh. Zomite, Zogam ngaihna la, i gam i lei, itna ngaihna tawh hong saksak hiauhiau. Mary Lunte ahi zongin ah, lasate hi ta leh amau i official YouTube te zong subscribe na piaksak vo maw. Zogam itna la a sa ngiatte, minam it ngiatte, mundang gamdangah America ah i om hang, Zomite i om hang a mikang tawh minam khat hiang kici thei tuan lo, mivomte zong tawh minam khat hiang kici thei tuan lo, a hiang i omkhopna ah upadi tawh kituak a om siam ngai ahih manin minam kim kiom dimdiam hi. United States bang inah minam kim kiom dimdiam, tua sungah minam a tuamtuam a i om mah bangin ei pen i kim la kim a mikangsak thei lo, la kim i vomsak thei lo. Ahi zong Zomite pen i vun i sa i cisan i sasan in thu hong khen mah bang, minam khat in i om mah bangin ah tuni inah Zomite i ki-itna, i kipumkhatna tuni inah gualzawhna ngah i hih manin thangah huai mahmah hi cih khat vei a thakin kihanthawn ang hi. Tu inah Pu KS Chin ama i ut bangbang ci ni. Tun i 1 million project zong a zo ding hi ta, Pasian hong gualzawhpih nitak sim, kal sim, nitak sim bel hi kei inah kal sim inah nitak thum cih bang a kinei den ahih manin Pasian hong zawhpih maw. Tutan niza bang hong hi to, niza val bang hong hi to, kei kai kei maw. Sawt mahmah ahi zongin ah Pasian na cidamna hong pia in thugen ding hi ta leh, hih bangin nasem ding hi ta leh, a tuamtuam media hi ta leh, nasem khempeuh, makai khempeuh ta leh Topa na cidamna hong pia in Zomite adingin i lametna le i lungtupna pen lawhcinna ngah hi hang cih khat vei a thakin kihanthawn ang hi. Tu inah Pu KS Chin muh loh zong sawt hi. Pu KS Chin sam ni inah, tu inah Pu KS Chin nang hong kisa dih o. Pu KS Chin tak heh dih o. Ya, mipite in a lawplawp ZPCC fundraising pen bang hun ciang live hong om ding a, bang hun ciang a Pu KS Chin te, Pu Hau Mung te, Zogam galkap ZRA Eastern Command te, makaipite, a tuamtuamte in thu a gen uh tam cia mite in a khuadakdak uh inah tuni inah nang hong gen thei hun ngah suak hi teh, nang hun hong la dih o le Pu KS Chin. Lungdam ei, Pu Pau Kap, kimuh loh sawt kei inah, kimaitai sesa photphot ni a hangin. Hi mai, hi mai. Hih dan a gam le minam a ding a 1 million project ci a tatsat lo na, na ot zawh uh, na hanciamna uh kong ngaihsut teh lamdang le thupi kong sakna, kong zahtakna, kei a nui zalzal thei khol lo pawl hi napi inah ka ha a kidawk zawhna pen note hang hi ci nuam zaw hangin hih minam vei dan pen na kibang het lo mawk in tua no teng i sep teng zong baih tuak ka sak vet loh, hat kong sak mahmah khit teh kum 30, kum 40, kum 50 a khang a ding a nusia Zomi movement a sem i makaite pen bangzah ta in a hun uh piak kul a maw taw. A nei a lam a pilna piak kul tam cih ka ngaihsutsakte pen zahtak huai sa mahmah ing. In minam vai i gen tak cianga a minam vai pen US khawngah gengen kul nawn loin ei pen hi le hi hang i cih le ahi hi lel kici inah pawlkhat inah Zomi pen kuamah i hong laksak theih zong hi lo hi, kuamah zong piak theih hi lo hi ci-in tua pen tulaitak tawlanzi kalah pau pauhlap tawh a gen uh hi in mi laksak theih loh ahi mah bang, mi i piak theih loh ahi mah tawh kizui in ahi ding munah, pau nading munah a hun hong tung zelin tua munah pau loin, sem loin, pangkhawm loin i hih le pen tua a cite pen a lungsim sung minam itna mahmah a om lo cih kammal amah le amah hong kipulakna kilang ding hi cih gen nuam mahmah hang. Tua banah tua khat veivei ciang minam it ciat veve lakah i it dan kibang lo ahi diam, ai kei leh khavei khat lam inah Sia Sian Pute, Pu Lian Bawite genna tungtawnin ka ngaih ciang, minam it veve, a Zomi mah it veve inah mah i it dan, i sep dan a kibang lo bek hi a cih pen mansa mahmah ing. I it dan i siam kei a le i it lua kisa, a kan duh lua in gawlh kikhup cih dan bang kihi thei. I it lua liang inah makaite bang va hawm sawh gawp maw? Makaite bang thupi sim nawn lo, ama hang hi, ama hanga guallel cih khawng i kammal kizang khial kha thei maw? Tua inah i minam sungah Pasian hong zatsak mahmah, mipil mahmah a ka koih khat lakah lai hong gelh i sia, i khitui gospel pa i sia Do Khup inah lai a gelhna sua bang phawk ka hiam cih leh, khanghamte i thupiakna, thuhilhna a mang nuam lo Rehoboam kumpipa hanginah Israelte kum 100 bang haksatna tuak ahi kei leh beimang hi a cih pen phawk mahmah ing. Hih Zomi movement i paipih zia pen Rehoboam a cian piate pen khang ama khangualte le amah sang a khangham, amah sang uzawte i cianpiakna pen ama zuih ding pen nih kiteelsak a, aman a khangualte tulai pau leng kizang dawn muan, ahi kei leh i lungkim lohna savat a, a kitom pah valvalte a aman khak maninah tampi tak khial ahihna thu i sia Do Khup in zong hong gelhkhia in kua peng cih um lo inah, a ian Zomi movement nasem makaite inah a tua dan pen uham ahihna mah bang unah tampi na thuak khin uh ahih manin Rehoboam a cianpia khangham lamte tawh kibang sen inah ken amau pen i makaite mu ing. Tua mah bang inah i minam makaite lamah khatvei i Zo minam sungah pen a Zomi cihcih ding pen zong hi nawn kei daw inah kipumkhat a sepkhop theihna, kikengsiah lo a sepkhop theihna, i minam sungah pawlkhat inah leadership kisam hang ci, pawlkhat inah discipleship kisam hang ci, hihte nih kikalah kibuai den kei in. A leadership kisamsapten zong amau na cingtak tuan lo. A nungzui kisamsapte amau kicingtak tuan lo, a kicingtak lo tuaktuak veve kitelsiam inah i gen teng bek tawh ni tumsak kha zel i hih manin i minam sungah kithahat thei mahmah lo. Tun zong Mosi pen Israelte phun hat lo mahmah, cimtak huai lo mahmah ahih maninah Pasian khasia mahmah inah gamlak vakna sungah Israelte hanga ngina loh hanga Mosi bang Pasian sanga lungduai zaw a kicipa pen Pasian na heh vat inah Kanaan gam a kamciamna gamah a sik kha lo dinga sungah amah na pai ve. A iang pawlkhat in hih thu pen Israel mipite hang hi lo hi. Amah khelhna, ahi kei le amah i mimal khelhna tawh Pasian inah Kanaan gam na lutsak lo hi ci hi. Na hi het lo. Nungzuite nginat loh pau peng, pau tam hang inah tua Pasian hehna nungzuite nginat lohna thaman inah Israelte makaipipa Moses nangawnin Kanaan gam luah loh lawh ahihna pen koi ah kigen kimu thei hiam cih leh thuhilhkikna sungah gen ahi ve aman. Thuhilhkikna sungah Topa thu na nial uh a, Topa thu na mang nuam kei uh a, tua hangin kei nangawn zong Kanaan gam ka mu kha kei hi, ci mawk. Tua munah kitel mahmah i maw, i makaite khat veivei i guallelhna pen, tua hang hinteh, tua hang hinteh cih khawng i paukhelhnate pen a Zomi neih veve bang hanga tua bang kicici ding hiam? Ai kei le pawlkhatte nguhdawk lianga, nguhdawk liang hawnga kisun vang lo ding hiam? Nam nih kitaikhaihna nam nih um, kipumkhatna nam nih um inah minam dangte kiangah kizuakna, i minam zuaka, i minam thanemna, i thahatna, ai kei le i pilna, i siamna, i thahat lohna minam dangte kianga puaka minam dangte mai-etna a nei minam pawlkhat um. Tua pen, tua namte pen Pasian in Leuben minamte sung pana Pasian kam, Pasian inah leivang sung pana a valhsak minamte khawng kisuak vat thei. Nam khat leuleu, gentehna Israel veve, a Zomi pom veve sungah a makaite deih lohna, ei lungsim khat hih bangci deh lungsim kituak lohna hanga a sunglam pana ei kiphinphin, kiphinphin inah, tua i kiphinphinna inah thupha sang thei lo. Pasian in zong ama hatna, thahatna, Zomite tua hong lah nop hang zong kilak thei lo. Tua hi cianga tu laitaka pawi ngal hong pai ei, tua muna pai ei cia i hih pen Pasian in ho na sa dikdek phot leng a, pawite i umdan kholhdan zia, amau i sina kipumkhat ding cinapi in amau i Laimi hih nopna, Lai ideology pen Zomite in phawk photphot leng, thuak photphot leng a ci hi dingin lam en in kei bangin maw. In tua teng ngingei hi phot hen la, hih CNF, CNA te i paizia pen, amau pen tangthu lama gen to leng, amau i gelna pen a kam una Chin a kipumkhat ni, Chin ahih nak leh kap lo ding, Chin ahih nak leh Chin pumpi sungah kilemna om ding, Chin khit ciangin ah Zo nah thak ahi phial zongin phamawh lo hi. Chin miphun ah kipumkhat photphot ni ci. A yang Zomite in hih tel zawh loh thu khat pen amau i lunggulh taktak pen Chin a kipumkhat ding ahih leh, kilemna om ding ahih leh, bang hangin CDF hih zahta in suak hiam? Ahih kei leh bang hangin Chin Brotherhood kicite nung panin ah SAC tawh kikap, kipawl in ah kap hiam Matupi ah cih pen Zomite in telsak lehang, belh ngam maw, belh ngam huai lo cih pen i tel ding thupi mahmah. Tua in ah amau i movement pi taktak pen Central Rairam le Eastern Rairam cih um in ah, amau hih biakna lam bangah bel Lairam Baptist nei uh in ah, tua pen amau hih AZBCA te dan ah BWA ah member khat ah na om mai ve. Amau zong a movement uh a na sia lo mahmah hi in ah, i theih loh khinkhian ah. En pen amau kipuhpawng nading, kipumkhat nading in ah, Chin hi, Chin cih nak le poi lopi, i unaute tawh kipumkhat nading i cih hi bekin, a hiang amau hi painop taktak pen Chin kici ni ci-in, tua Chin pen aana kituhna om den ahi ve. Aana kituhna om den a, amau pen aana teng paih nuam minamte hi den hi cih pen Zomite in tel mahmah lehang a, a tu laitak a CNA nuai a a om Khuppi PDA makai, Chief of Staff ahi diam thei keng in ah, CS kici ngial in, tua pa bang khangno mahmah lai cin ah, ei khan gual zong hi het kei cin, na pilvang le na minamte PDA te khawng pen Zomi sitset hi in ah, tuate lak khawng ah helkhuk na tunpih a leh nangma mawhpuak hi ding hi maw. Khangno mahmah laiteh Khuppi nang zong maw. Tuate i pu Zo Mu Mung zong siang gen mahmah leng en, sanggam i ci-in a man bel Chinland Council te in ah Tonzang myone bup ukpi la hong pia in ah, amau tawh kisai mahmah lo hi ci. Tu ta dih pen ahi lo photte in maw, ahi lo photte in. Tu ta dih bel no le no ki-uk un hong cih loin, ahi hang hun hong pai leh amau i Laiholh, Laipau maw taw, tua pen amau i a sunmang a zanmang uh tua pen tua bek hi cih pen tel zo mahmah leh utte ta hi. PhD doctor ten zong bel no i pilna khuak tawh na ngaihsut uh ciang pen tuate pen senniam sa lua uh teh. Ahi hang a senniam luat hang hih pen tua aana teng khawng kipat tunga ZPCC makaite, Zomi Movement makaite i muhkholhna pen tuni-in kum 4 cin khit ciangin a nitun ahi lam pen Doctor PhD te pawl in ah tel dingin hong lam en ta mahmah ing. A hangin Zomite in ei tua a nainganzi sem kicite pawl in ah a tungin NLD ci mai ni in ah minam zong sihpih ngam lo NLD a mekuang luite in ah aana hong kiteng kei zenzen in MP hong sem uh hi leh amau a khasum lala ding hi lel in minam vai le pulak ngam lo dingin ei khawng hong phawk man diam maw cih khat lungngai dih leng ut veve ang khangno thautawite maw. Tua khangno thautawite in pen aana hong teng tak ciangah MP pawl in ah bare phitphit Zomi a cih loh uh hi thei nawn lo. Amau naingan zi ka sa kuat ding a maw. Ahi hangin tua khangno thautawite na ko khangno hi ung, bangci dia pilna nei ung na cih sam uh hangin tu laitaka Kawl party, NLD party te na MP khasum, amau Kawlte le Kawlte, USDP party te na a khasum uh va suhsak lo hi zenzen leh tua khangnote na i thautawi kha lo ding maw? Tua MP a kiciten zong Zomi zong ci kha lo lel ding ei. Hong phawk peuhmah in lamen keng kei bangin maw? A khasum uh kha cin ciang teng 10, MP khat teng 10 sangin ciah zel lel dingin minam a ding lah sep uh um kei. Ahi zongin ah Pasian in na minam uh kem un hong cihna hi ding hiam? Tua amau khasum a kilak aana hong teng tak ciangin ah ut in ut kei lecin Zomi cih loh phamawh dinmun, minam dinmun hong tung in ah Zomi Federal Union maw, i sepnop taktak Chin nuai ah ahi hangin ah i customer dingte Zomi sisan ahi manin ah i makaiten fundraising zongte na Kawlte kiang pan pek khat zong ngah ding hi lo manin ah i Zogam, i Zomi cih mah hong zat loh phamawh uh hi. Maw, tua in lam khat pan bel hoih kik bilbel. Ahi zong tua ding veve in a cil a panin ah i makaite thu mang hi leng, i kim i pam ah bangbang buai ta leh hih tualngal a pian theih nading thu i muhkholh ahih manin kipumkhatin Zomi a ding khawmin Zogam kem hi lel leng kinak kep zawh lua. Tun nidanga i muhsa pen bang teng hong pai ta hiam cih leh i Tedim ngam, Kawlgam bup level i cih ta sawn kawmkal a Zangkung, Mandalay, Magway, Irrawaddy cih khawng a nang a kem ding khawng, nang a control ding khawng, nang a tawlan ding khawng nang pen kisam lo. Tu ciangciang pen ei kisam lo. Ei kisapna pen Zogam bek. Tua ahih manin ah Kawlgam bup paulap se loin Tedim nidang pekin tanaingan lung tawlanzi, tanaingan lung democracy, federal democracy i cih kikalin, tanaingan lung i cih sangin Zogam sung ci pah i leng, tu laitaka CNF ten hong pai ciangin ah Zogam kembit ding, ငါတို့ မြို့ကို ငါတို့ တိုက်သိမ်းမယ် cih dan kammal khawng zat kul mahmah lo. A bang hi mawk hiam, Tedim gam khawng hong suksiat ding a om leh a kuakua kap ve ni in tua pen ngilkhia zo ding. Ahi hanga hih pen nainganzi kimawlna dana i kineih mana a tun Tedim ciang bek, Tedim i cih pen nidanga Pu Kam Hau gam bup khempeuh in tua Paite te hi khawng cia na kokote uh i ngam dong, Lamka khua sunga lamzik pia pai Tedim Road kici dongah a huamtote i hih manin ah hih kanin ah Zomi Movement in ah Pu Kam Hau ngam suk, Sihzang Kam Hau sukte ngam a ci a kihuam suk teng, hih teng a kidinpih ahi ve maw, Zomi ten. Ahi hangin ah ei a pen tu laitakin ah a Tedim bek cici mawk. Tedim dal zawh nading khop bel Zomite kithahat lua. Ahi zongin ah i sep loh dingpi teng sem kha i hih manin ah khangnote in ah tun CNA ten pen SAC te zah mah in ah Tedim ngam pen hong suksia nuam cih pen Zomi Movement nasem makaiten thei lua. Ahi hang khangnoten thei napi makaiten tun a thei lo a kinei in ngam a ngam ta vet, khial a khial vet cih dan khat tawh mipite hong khem zel pong mawk lah kipawl veve cih pen i Zomi nam sungah Zomi a it ciuteu, Zogam a vei ciuteu ta a ding taktak in ah hih i nainganzi ka sa kuatte pawl ah i lut khak le bel, Tedim bel, phel 10 phel 100 kisuah thei ding hi. Zong khangnoten zong pen thupi hong sa hi, khangno thautawite pen. Ahi hangin ah na lungsim un ah pawlkhat ten ah hih Zomi makaite a taih nop man uh a, Zomi makaiten a taih nop man uh a, khangnote tha pia lo, khangnote mun pia lo, no 88 khuak pen nauh ciah ta hi ci uh e maw, tua pen a cih bek uh hi in ah, tua a cicite teng mah in ah tulai a khangno pen Generation Z kicite pawl pen a control den hi zaw maw. Tun gentehna in ah ICNCC in ah Chin Brotherhood thautawite pen a tung pana len ahi ve. ICNCC sungah a tu teng pen a samkang liatluatsa, uhamsa teng mah ahi ve. Tua ahih leh Zomi makai bang hanga tua Zomi makaite pen no tekta mun pia nuam lo ci thei ding i hiam? Tua pen no i mun ding na deih man uh ahih manin ah Zomi makaite pen a Zomi a dingte ta zo keng ci zaw unla, tua bangin ah no i panmun neih nading tawh gentehna in ah khat veivei ciang ei makai lamte zong bel a piatta huai bel a kisap hun om maw? Bang hang hiam cih leh sanggam Khalkha Pawite in ah amau pen a ngam uh it takpi hi ei. Ngam uh it takpi, a minam zong it takpi, tua a it takpi uh pen bang hiam cih leh numeite bang hi leh a pumpi nangawn uh zong lei ngam ding hi lel ei. Gentehna in Laiholh, Laimi ka si ci phei na cih ding tawh a pumpi hong pia ding hi leh amau hong pia ngam. Tua mah bang tun a neihsa uh pia ngam, a sum a pai tawh minam a lei ngamte. Tua mah banga makaite khawng zong amau pen nel theih tawp a hong nel ding hi lel. Tua pen i nip piahna le lawmten pen hong supai phei ding, tua bel makai lam pan bel khauhte ta bel kisam le kilawm veve maw? Bang hang hiam cih leh amau pen a si ngam ahi ve, a minam a ding le Khalkha le Thantlang a ding, Pawi ahih kei leh Rairam, tua a dinga a si ngam, ka neih le lam ka pia ngam ding hi, ka pumpi ka pia ngam ding hi, ka pilna ka pia ngam ding, amau hi teng a kizosa ahih cianga tua teng khat zawzaw hong zat ciangte kinang lah zel e Zomiten maw? Gentehna bang Pu Cin Sian Thang bang DVB te kiangah interview thu kigen khopna mai ve. Chin Pi Ne tawh kisai in ah khantohna bang ci hiam ci in ah a dot tak ciang Pu Cin Sian Thang in bang na ci hiam cih leh, hih Dutiya Kaba Sit dong, tua lanmah ci pen lampi pen Kalaymyo panin ah Imphal dong a kito pen tu dong tua bek hi. Hih Kawl kumpi in nong lamsak bangmah om lo hi a cih leh tua a DVB a nasemte in ah ciamnuihna dan a a dang khat na dong e. Tua tak ciang i Pu Thang in ah a maitang pan kawk pah in ah hong ciamnuih bawl ken, ka gen takpi ci ngiap e maw? Tua dan a a tak seuseu i um kei le bel i Pawiten bel bang ci dia, aklui tawh kibang, aklui in ak genteh se leng a khanglui vai in gen ve ni a, ak a thei lo um lo le khamtung pan a khang lo um lo i cianga aklui khat in akla khat a phehnop tak ciangin tua a phehnop te pen bang ci kitel hiam cih leh sawitai dawidawi in sawt ciangin tua a lui in delh in a ngah ma donga hih pai ve. A yang tua akla khat aklui khat in bangzah tan a pheh hangin ah deihtakin ah a lu pan tusuk lian le tua aklui in delh ngam nawn lo e maw? Tua bang e, gentehna numeite i simmawhna hi kei e. Nungak tangval ve i khualamah zawl hel vive i tak cianga na lungsim khat in ah nungak khat va hel inla a ci a sa khawng va khoih nuangnuang le cina ni ze lua ei nuam kei lua cih ciang khawng hileh nang pasalte limlim tua pen a khuan a zi a kila nuam lua i ve. A kila pah nuam. Ahi hang na khut khawng hong pet tang hial a, na pang khawng hong bet tang hial leh na sak mahmah hang tua numeinu pen na zi ding deih na hi ve. Nuam kei lua khawng cin nui nawhnawh leh khatvei na lungkim napi in na zi ding bel deih taktak lo hi teh cih pen numeite i sawlkahna hi lo maw? I paizia tua pen Pawiten pen nilan tuamtuam nei hi hong zawh nading. Tua teng khawng hi in cin a hiangin ah amau i Laimi ci a, Laimi Laiholh, Laiholh, Laiholh ci a a letsak nopna uh a pian theih loh ding zia, a pian theih loh luat ding mana Chin kineisak in ah tua Chin pom lingleng dingin ah a Chin sungah amau a lian pen hi ding ci a divide and rule a nei pen CNF te hi in ah bang hang hiam cih leh 52 kum in ah, 1952 kum in ah amau a dingin ah mipil masa penpen ahi Reverend Sang Leng te le Reverend Sang Phen in ah bang na ci hiam cih leh hih Laimi cih pen minam min hi peuhmah lo hi. Khalkha bup i kilawhna uh zong hi peuhmah lo hi. Laimi a kici pen Khalkha khuasung tawm bek i, Khalkha khuasung tawm bek i amau a laita pen, i umna laita pen cih dan khat tawh, kammal zat khat tawh a Laimi a kici ahih manin ah hih pen minam min hi lo hi ci a Reverend Sang Ring le Reverend Sang Phen in ah a gelh ngiat uh. Tua tak ciang Doctor Bawkku le Pak Ring in ah tua mah na ci hih Lailun pana a paikhia Laimi Falam a kici, Laimi a kicite pen tua Lailun suanghawm sung panin ah minam piang cih um lo in ah tua sung pana tua nam ke neu khat bek hi manin ah Falam buppi zong Laimi kihi lo hi. Laimi i cih pen tua hi Zanghau tih khawng a tuamtuam Taisun cihte khawng na huam lo lai hi ci lai ei ve. Laimi ahi loh zia uh amau mipilte mah in maw taw Laimi liansak nuam a bangzah ta in ah Zomi phiat nuam uh ahi hangin ah amau mipilte mahmah, tangthu theite mahmah in tua na gen uh. Tua tak ciangin ah kua hong piang leuleu hiam cih leh 1983 kum in ah Member of Parliament ahi Pu No Zam in ah tua dan mah na gen leuleu hi maw. Hih Laimi cih zenzen pen Falam, Khalkhate khawng, Falamte khawng Laimi i cih hangin ah minampi min sen level dinga hi vet lo in ah amau tua namke maw taw amau in na khat sung pan a kilo bek hi ci ahi ve. Tua hi leh hih amau sung mahmah mipilte a MP te mahmah un confirm na nei zo lo Laimi pen bang hanga liansak nuam zawzen a ei kiangah hih dana hong vak kawikawi uh hiam cih pen tua banga amau mipilte nangawn un zong minam um lo hi, minam hi zenzen lo a cih nangawn uh a liansak nuam, a picingsak nuam um sam buang ahih leh ei tunin bang hanga Zomi cih dinga kum 30, kum 40 vala, Parliament ah lah Zomi min tawh sem khin ta hang ei. Batazi vai ahih leh lah a Zomi min tawh na sem khin hang ei. Amyotha Tatmadaw ci leng lah nei khin hang ei. A tuate in a bang hanga a Zomi kicih ding hong ngam lo. Zomi kuaman laksak inteh, ahih kei leh a Zomi kici sunsun teng khawng i makai a politics ei. Tua dante pawl khawng va susu, va susu se kei lenga amau nuamtak lungnuamtak hong sem leh a nung pan va uap lel leng hih pen hih nation pi khat, Zomi nampi khat pen a kipicing lo ding hi cih pen kei mimawl mihai khat in pen kei ka muhna hi na. Ahih manin a khat veivei ciang gengen kul lo zong hi, gengen zong a kul lo tawh kibang mah hi. Ahi zong a Zomi a pomte sung bekah i movement i sep ding ciangin ah kitawngtawng lo, kiselsel lo, kikoko se lo dingin ah minam makai khat a om le zong amau i thanemna a om zenzen le zong amau sep sung teng pen a tangthu ding uh awngmian muh a ngah lo hi lel bek in tua ei va kup theih ngawp, va hawm thawh ngawp theih ci om lo hi. Pasian minam makai ding ci khawng a tua mawng piak hi na. Tua ama hun te Mosi zong ama hun khit cianga sem nuam lai le sem nuam nawn kei le Pasian in Joshua pen thu pia in Joshua semsak ding ci hi lele. Ahih leh hih Joshua le Mosi awngmian muh pen Mosi in ama hun sungah a sep a gualzawhna teng Mosi sep ma a kigen hi lel maw? Joshua in zong ama hun teng ama hun a kigen hi lel. Tua ahih manin i makaite amau i thanemna tuamtuam a um leh amau i sep sung, amau awngmian muh, amau i tamai ding hi lel in mi lakah va susu va kawkkawk pen mapaihuai vet lo ci-in, fundraising te i deihdan tawh zong kiduak khol zong kitetsai khol kenteh. A kitetsai khol lo ahih hangin i minam pianzia pen hih bang ni a nua tawh zong a pil khempeuh tawh zong a kigual tungtuang hi tuan vet lo in mu ing. A pil zeizai i tam ciang zong Zomite a lem lo zaw in zong tua ding. I theihsa te hi maw taw. Sia tam lo leh tembaw kisia thei hi, Kawlten paunak a neih dan pian a i hih ding lau zaw hi hang. Tua tak ciangin a pawlkhat in ah political party hi ta leh armed group ah hi ta leh amau i miu nuai suh teng bek hi, beh ngalkap hi, beh party hi cihte pawl tawh kisai leuleu in ah i tel ding mipi in ah i telsiam ding thu khat deih veve ing. Na khat peuhpeuh i Zomite pen a sem ding ut lo, a thuak ding ki-ut lo in ah lawhcin kuan ciangah tua a min kideih kha in ah, gentehna Pu Cin Sian Thang bang pen zun nutsiat, ek nutsiat ah i nutsiat, niangtui hai khat dawn ding takpi i dawnpih ngam loh, song ke zel, tua ci a kikoih. Tua hi leh a tua sung in ah a huai penpen, a cing a kem pen, aman minam bup ading a sem ahi hangin ah, ama adingin ah a ngei ah a dinpih taktak pen ama i naihuai a sung a pu te khawng bek mah ahi mawk ahih cianga, tua pen Pu Ngin Kam Lian te khawngin a huai ahih cianga, ut leng ut kei leng, tua pen panmun zong piak lo phamawh. A tua dan mah pai suksuk lele. Tua haksatna a tuak hunte ngaihsutsak loin, tua min neih nading khawng i teng amau in ah kai nuam hi, amau tengin len nuam hi cih bang hi khin sam lo in mu ing. Tua dan mah bang Sia Pau le Pu Min Thang bang pen makta ahi vai le sungta ahi vai in tavuan kipia in lam en kengken. Minam nasepna ah, he minam i vekpi a sem ngeingai ni i cih hang, tua minam makai khat in ama policy, ka minamte hi dan hi leh mi lak a kithei khe ding, ka minamte hi dan in makai leng official in ah bang hi ding ci a, amau in ah policy a neih uh tua a letpih zo ding, a muantak ding nungzui a neih uh ciang amau zong tua munah bang ci ding hia, na muang ngam pan e maw, na muang ngam pan e. A tua lopi a en amau policy lah zuih sawm lo in ah khangno khat hun mawk pia ding ci pong mawk in, tua na mawk piakna tawh na policy nidang a na policy hoih mahmah zui zo lo a phek lek ding khat khangno khat tavuan pia leng zong a khiatna om tuan lo e maw. Tua ahih manin ah kisai lo pipi spokesperson lah hi khang in ah i bil a tam lua maw, hih armed group khawng, minam ngalkap khawng peuh a beh phung vai hi, amau sungta makta teng vaihawm hi cih khawng le, hih party pen tua teng tua teng party vai hi cih pen hi kei lawmlawm sam in teh cih keima mimal muhsakna hi in ah, Laimite in Zomi a omsa pen satzan dingin Laimi ah ni khat ni ciang i sak ding a ci uh a sawm uh hi. Ahi zong Pasian in deih khin lo hi ding hi ven. Tun zong a paipaina uah Matupite in deih lohna sandah pia ei, a zingcung mahmah in ah leitungah a om ngei nai lo president dinmun mun nih a langngiap zingcung, Chinland Council president lah hi si, a CNF president lah hi si in, a tua pen aman mun nih mun a president lai in tua pan statement gelh pong in ah Marate kiang thumna dan a gen. A thumna pen Marate zong na sang zo lo. A san lohna pen a laigelh uh le a kampau le a sepna uh kituak lo hi. Tua mah bangin ah hih Mara nemi panin ah a ngalkapte uh na lakhia leh a man hi a cih mah bangin ah Tedim khazai sung pan, Tedim district sung panin ah na lakhia leh a kilem hun hi mah in ah amau zong a sepsa man uh mun a paina khempeuh uh ah ui bang dan hi leh na kinak kawikawi ci ding hiam, na kideih lo kawikawi hi cih Zomi ta ding zong tua bang om hi. Tua ciang i Zomi nam sua tu sansan teng political party vai khawng a Zomi hong ki-itsak tu nung nidang a i gengen teng pen party buaina vai hi, hih pen minam vai hi lo hi cih dan khawng, party buaina, Kawlte buaina i cih pen pawlkhat in di takha daw lu miu zi kei sa maw ho bu ta nai ngan lung pia ta na phit de khawng cia a awng lala te in ah tun minam vai hong tungto ta maw, minam vai hong tungto ta ahih manin ah pawlkhat in ah Tedim khazai hong kipiak nangawn pia hi nai lo, hong kipia lo bek tham lo. Lai gelh le uh tu dong ciang pen Tedim khazai, Tedim district cia a gelh nuam nai lo party te khawngin Zomi a it mah diam a ci ngam hi ngei kei bang maw. Bang hang hiam cih leh lai gelh dan om e. Township ciang level gelh ding om, gentehna Tuithang Tungzang khawng i gelh ding takte Tedim khazai ci dingin tua khit ciangah Tungzang ton, Tuithang cih khawng a kigelh dingin. A yangin ah pawlkhat ten a thei lo hi lo, a gelh nuam lo te tai ve. Tua hi leh Tedim ka it, Zomi ka it, Zogam ka deih, Zogam Tedim ka dal ding a cihcih khawngte i kampau khawng uphuai mah diam? Khazai nangawn i khang 10,000 Tedim a sia pastor-te, Sia Nang Lian Kap EBC pan, hong nusiasa Dr. Do Suan Mungte hi ta leh, Sia Khai Suante hi ta leh, Tedim khazai ngah ding a khitui na tui luang a siate na a sem a i ngah ciang a deih nawn lo susia amau party bek pan a a kipia hi leh a utten Tedim khazai cih nangawn gelh suk ding nangawn a ngelh nuam lo ten bo Zomi a it mah diam, Tedim a it mah hiam cih pen hih mun pan ka ei muhsak hi in cin, Zogam phuh nading tawh sum kizong hi mah leh hih pen kei mimal muhna, makaite tung zong tua teng gen ning cih zong hi lo napi in khat veivei ciah i vei luat ciang a na na leng khak hong gawp hi cih pen hong na theisiam un cih tua teng hin cei makaite tua lungdam mahmah hi leh. Hello, hello, hello. Zaknop mahmah hi Pu Ke Cin, mipi in zong tha ngah mahmah hi. Tulaitakin ah YouTube ah zong mi 65 bangin en maw. YouTube ah zong ki-comment in ah. Tulaitak na cihtakin ah Zomi it hong tam kei in. Tangtawng pek pana i Zomi movement a na paisa phungvuh lo in ah. Tulaitak Zomi it hong tam kei, hong kitukalh kei na hi zongin ah tulaitakin i nasepnate thuman thutak tawh a kalsuan, Zogam Charter siksana, ZPCC kalsuanna hi ta leh, ZRA Resistance Command nasepna hi ta leh, tulaitakin Zogam sungah lawhcinna a masuan toto i hih mah bangin tu tadin ah Topa in ah hih ciang gualzawhpihnate hangin a thakin ah lungdam mahmah hang ei. Topan thupha hong pia hen aw. Na itna, Zomi na itna, Zogam na ngaih, na veina, na kepnopna, hih zah na veina tawh na thugennate hi ta leh nangma mimal personal pan zong live na khah zel a kipan ahi zongin ah a thupi mahmah. Tangthu hi ta leh tangthu thei lo a thupai kithei lo ahih mah bangin ah tangthute zong nang a piang bangbang a hun a hun in ah na thei in, na ciamteh in. Tulaitaka Zomi it, Zomi veiten zong tua zah thupai thu, tangthu telkhol lo in um mai ing. Tangthu tungtawna a kilam toto cin a thupai a kiom toto ahih manin tua Zomi itte khawng zong a masa in bang teng hiam a tangthu cih khawng zong theih phot ding hi in. Tulaitakin ah Zomi i veina, i itna tuamtek om mah ta se leh tulaitakin ah Zomi it a, Zogam ngai a, a pom, a kuam a khempeuh mah tawh za ah za Zomite a thang ahi hang. Tua lakah cipak mai le hang, khat le nih hangin ah Zomi it lo bangin ah social media khawngah thu a gengen zong om kha thei man teh ahi zongin Zomi hi hang, Zogam it hang kem ni a ci vive i hih manin ah tu-in ah hih bangin ah i kalsuanna le i lungtupnate Topan thupha hong pia in a thakin ah tha kingah mahmah ci ni. Online pan hong ente ta leh na share sak vo guai, na share ziahziah vo. Star hong piate nakpi takin lungdam maw. In ah comment hong pia, comment hoih nono hong atte, tua ciangin ah comment kilawm lo khawng a at hun hun zong hi nawn lo maw tawh. I at le zong a atte dinmun kitel kithei pah cih dingin ah, a mute na i theih pah ding, i khen theih ding maw tawh. In ah tua dingin ah ngaihsun ni. Tu-in ah a zaknop mahmah cian lai in ah, nih bang a cian lai hi in ah, den ciangin ah internet lai bang a hat leh ZRA Resistance Command lam zong sam nuam i hih manin tu tadin ah i ngakna kawmkawm in ah, tu-in ah Sia Mungpi in ah ama muhna i 1 million project zong a hun hong cingto pet mah in ah Pasian hong gualzawhpihna. Tua ciangin ah nitak sima i tut zawh, nitak sima hi lo, kal sima nitak thum i tut zawh, ZPCC fundraising panin ah i tut zawh pen nitak 140 bang hong hi to ding zing ciangin ah maw tawh tuni 139 i ciangin ah Pasian hong tonpihna hang tawh hih ciang a tung hih manin tua ahih kei leh mihing lam panin ah, minam vei ahih kei leh bang a ot ot cih zong pawlkhat ten thupi sa lo mai thei maw tawh. Ahi zong minam a it a vei ten thupi sa i hih manin gam le minam a dia na i sepna, i kithutuahna te tuni a ta, a taksuah nading Zogam Charter siksana kalsuanna, ZPCC nasepna, Zomi Movement tuni in ah Myanmar gam sungah Zomite tualsuak thuneihna Zogam ah i kilam nading, Mizoram State a cih bangin ah Zomi State i phuh zawh nading zingkhua hong vak ding pen a ngak hi hang cih khat vei kian thawn ang hi. Sia Mungpi, Nang hehpihna tawh na ready hiam aw le, mipite hong kibehlap toto in ah. Ready mah ing ei. Ok, lungdam ei. Sia Mungpi kimuh theih kik zong lungdam ei. Nang na dam hiam aw, vuk khawng, sinu khawng a tam hiam aw? No lam khawng. Sinu tam mai, ko lam ah. Lungdam ei. ZPCC fundraising pen pi Zomite na a ngaklah mahmah hi na, a muhnop mahmah hi na, a en pen a tawm penpen YouTube ah hi ta leh a tuamtuam ah kibehlap kei ahih manin, tu-in zong i movement Zomite i kithutuahna khang semsem ahih manin, nang lam panin ah na gennop bangbang mipih sapihte a ding ahi phial zongin, tu laitak Kawlgam khawng un ahi phial zongin ah na gennop bangbang gen zihziah nai sak ni ei. Nang tak heh takin ah hong kipan dih le, Sia Mungpi. Ai ve, lungdam ei le Pu Pau Kap. Khai le Zomi, Zomi, sak le khang, tuipigal tomtom a om Zomi khempeuh hih mun panin ah dam maw ci-in ah vaimuak ing. Zomi khempeuh dam dingin hong lamen ing. Na tuni kimu kik ei. Khilo na tuni hih mun ah online panin ah Zomi vai thu gen dingin ah hun pha ka ngah manin ah, ka hun pha hong pia, hong ngahsak i biak Pasian tungah lungdam thu ka ko masa hi. Biak tham lo na hun hong pia makaite, chairman-te a kipan lungdam le i live hong ngai hong en Zomi a kuamah peuh tungah zong nakpi takin ah lungdam hi ung ci-in ah, hih mun panin ah ZPCC fundraising tangin ah hong lungdam hong ko ing. In ah hih bangin ah live kha kikha ciang i et ding zong baih lo. Kei bang live kikha hong kei thangin ah tawm khat in sual in ah a pai khia pahpah cih khawng hi in ah hun kipia zo lo. Hi mah ta se le kawmkal pan ah Zomi tampi takin ah tha hong pia na hih man un ah no i nong tha piakna hang uh mah uh tawh ZPCC fundraising lam panin ah zong tuni dong mah live a kikhah zo hong suak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi ung. No nong tha piakna, nong etsakna uh, link, like nong piaksakna uh, nong comment piakna uh le share nong piaksaknate uh, view nong etsaknate uh hangin ah tuate na kote hong thalawpsak in, tuate na kote hong thanuamsak in ah tuni tan dong Zogam le Zomi a dingin ah ma ka panzawhna uh hangin ah note hang hi ci-in ah mipite tungah lungdam thu hong ko ing. Nakpi takin ah lungdam hi. In ah zong na share sak ziahziah lai un la, lawm le gualte zong na na gensak lai un la, view share ahi zongin ah, comment ahi zongin ah, link ahi zongin ah, a tam thei thei i ngah nadingin ah YouTube channel te pan ahi zongin ah nong na sak uh le subscribe nong piaksak ding uh in ah tuate zong hong thum nuam lai hi ung. Sum pe khat pe nih i ngah le zong i gam lei a ding nasem hi hang ci-in ah takin tha kipia nuam le kithum na nuam lai hang ngei. In ah nakpi takin ah lungdam. Tuni ka gen nop ahih leh Zomite in ah thu khat peuh, vai khat peuhpeuh ah, kipawlna khat peuhpeuh ahi zongin ah, mimal ahi zongin ah na limta kingaihsun lo in ah na khat peuhpeuh pen ki-ol ngaihsut ziauziau ci ding maw? Om ahih manin ah tuni in ah tua tawh kisai hih ZPCC i dinmun keima theih ciang le mailam Zomite in bangci pankhop ding cih tuni in ah hong gen nuam ing. A bang hiam cih leh tulaitak i galkapte zong a mi in ah pawlcing mahmah ta uh in ah, ahi zongin ah galvan lamsang ah kisap pawlkhat nei lai ahih manun ah hihte zong Zomite in ah nakpi takin ah ma i pangkhop ding, i kipumkhat ding mahmah kisam pen ahih manin ah tuni in ah tua mah zong gen kawmkawm nuam hi hang in ah, Zomite in ah tulaitak bangin ah Zomi sungah fund zong pawl tampi kipan ah PDF pan in zong in ah Zomi sungah ki-om, phui li phui nga bang ki-om. PDF bekbek panin zong phuai li bangmah na na hi in ah, tua khit ciangin ah a Zomi ngiat mah a ci, ZRA le Eastern a panpih veve lakah zong i thum bang ki-om hi in ah, ahi zongin ah a teng lakah kilamdan mate, kuate tha pia ding a nga, i ci pankhop ding, kua pankhop te ding, mipite zong i lunghimawh mahmah. Pawlkhat in ah, i lawm khat hong gen man ahih kei leh mun khat tua i tanau khat in makai lamah a sep man a tha kipia pen a tam mahmah. Thu kingaihsun nawn lo in ah, thu kikan nawn lo in ah, a khat in ah, hih kipawlnate hoih hi, tua ci, tua ci ci in ah, amau hi paizia khat, hoih lam khat in hong gen leh en ngaihsun kak nawn lo mate, mipite in. Pawlkhat in ah zong ngaihsun thei lo, khat in ah zong a tua ngaihsutsut man hun ding zong nei lo. Buai lua. Tua ahih manin ah i lawmte i hong kaihna na pai phei. Tuate pawlkhat i tanaute in ah mate, i zahtak pian khat in ah a mun khat ah makai ngah leh a tua lamah pang hi mawk hi ve. In ah pawlpi sung khawng mah zong tua dan mah i beh khat in makai ngah leh, pastor ngah leh, a tua lamah thuman maw thuman lo cih theih om nawn lo. A Pasian thu tawh kituak maw kituak lo cih om nawn lo in ah, kitai hethut, kizui hethut pong. In ah tua hanga Zomite in ah, vaikhet peuhpeuh i om ciangin ah haksa in i gualzawh ding zah kigualzo lo, ma tuthak kisa, kilawhcing, i lawhcin zawh lohna pen tua hi pi pen hi. Tua ahih manin ah tu in ah a dangdangte a thei lo ka hih manin ah, ZPCC te i kalsuan zia, bang hanga ZPCC tha piak huai hiam cihna tawh kisai tuni in ah, kimcing ka theih dan, kong gen theih dan in ah hong gen ding hi. Tua hi in ah, hih support group tampi tak omte sung ah, a PDF lamte bel a lai tuam ni in ah, hih takah ka gen nop in ah bang hiam cih leh a masa in ah, Zomi sungah tu laitak in ah Kawlgam a kisiat hangin ah den in ah, Pu Kes Cin in zong hong gen khin in ah, lungngaingai le hang Kawlgam pen a puah ding, Kawlgam puah ding a makai ding, a semzaw ding pen Kawlte mah hi maw. Palo mualtung mite in pen ei mun tek i cing i kep zawh ding pen, tu ciangciang zong gen le, en le hang i sanggamte, Kachinte ahi zongin ah, Siante ahi zongin, Rakhaite bang gen kul lo, i vekai theihsa hi mai maw. Cih bang dan Kachinte ci leng la, i theihsa, Kawlgam suahtakna ngah khit zawh a sawt lo hang kipan pah. Tuate Kachinte zong sawt mahmah, tuate Kayate khawng, Muante khawng zong a na ding mang uh hi in ah, amau zong, hih teng lakah Muante bel ei mite tawh kibang pian in ah, amau a Kawlgam lamah hong tai pian in, tua lam zong hong saikak pian cin in, tua lo Siante hi ta leh, Kachin, Kayin hi ta leh ei sung mahmah, a Chin State sunga minam om teng mahmah, Zakhaite pen gen kul nawn lo, amau gam khat a naih mahmah ta uh hi maw. Tua hi in ah, hih mualtung mi pine teng in ah, Kawlgam sunga pine teng in ah, i minam lak i lawmte ei mai-a ten leng a minam le amau omna gam sunga ding nana bang ci dia, nana hanciam zo in ah Kawlgam lam, hih Zanggam lam, Kawlte omna lam pen, nana tam ngaihsut lo ci ni, a hiang na gam khat ahihna, gam khat sungah omkhawm ahihna tawh kizui ciang beka amau ana ngaihsun bek uh hi in ah, a dihkah pen amau mun, amau leitung mah cinzawh kepzawh ding pen amau ana hanciampih uh hi. Tua ahih manin ah Kawlgam a buai tak ciangin hih thautawite pen om khin mah ta se leh, a Kawlgam buaina sungah tuni tan dong kum 4 sung bang pen hong lut peuhmah lo uh hi. Amau gam kantan in ah amau hong bang ci dia, galdo se lo. A kisap uh leh amau gam sung pekah tun Zakhaite bang hat mahmah i ciang a mun dang zong to leh zo kha ding hi. Ahi zongin ah amau ngimna pen amau gam sung bek ahih manin ah, tua hangin ah amau gam sung cing zawh, kep zawh ding, lak zawh ding bek ngaihsun uh ahih manin ah, tua hangin ah a dang mawngmawng khoih lo hi maw. Tua ahih ciangin ngaihsun lehang, Kawlgam bangzah taka a buai hang, lawmten amau mun teng bek kep zawh ding hanciam. Tua mah banga Zomite in zong i mun, ei gam, ei leitang bek mah i kep zawh, cing zawh nading i hanciam lel ding. Kawlgam suahtak nading federal cih khawng pen, bangci dia, federal vai tawh buai a, va kitaklah det thapai a, nuntakna tampipi va piak ding hi peuhmah lo hi. Ka gen sa mah, zel sa mah bangin ah, a thu bek a, mate, i sep le zong a thu bek a i pan ding, i sep ding hi lel a. Tua bangin ah, nuntakna pia liangin ah hanciam ding hi lo hi, a ci nuam hi ngei. Bang hiam cih leh Kawlten pen federal democracy sit taktak pen ong pia nuam ngiat lo tu dong pen, amau federal democracy i deih pen United States America dan hi na. Tua dan taktak pen Kawlte tu dong mah, Kawl makaite na tua pek mah kam khat zong pau lo. A gen sunsun uh leh Bama ni Bama han democracy, federal democracy hi na. Tua Bama ni Bama han democracy, federal democracy cih lah tu dong amah i constitution om nai lo hi mawk ai ve. Amah i phoihsi pong, Bama ni Bama han democracy cih bang om nai lo leitungah. Tua hi ciangah koici pai ding cih kithei lo. Amau deih dana hong kalsuanpih nuam hi ta ve maw. Tua hi ciah tua a kician nai lo thu sang pen, ei mun pen bangbang in ah federal i ngah, i ngah kei zonga tulaitaka Wate dan, kei le tulaitaka Nagate dan in ah, tun Wate khawng bang pen, mi dan bangzah taka buai hang, lawmte buai dek lo hi mawk ai ve maw. Amau pen a ngei mah ngei lel, nuam taka om lel. Pawlkhat in ah, Kawlgam federal democracy ngah kei le hang, i gam pen nuam ngei lo ding hi, ei mun zong nuam ngei lo ding hi ci. Ahi zongin ah a ngahsa om maw, a ngahsa om, amau zong nidanga na buai mah, nuntakna tampi tak mah amau zong na piak hi. Tua hi ciangah i makaite ngimna, Zomi a tamzaw i deihna pen tua ai ve. Mailamah Kawlgam a buai hang Zogam buai, buai nawn lo ding. Kawlgam buaina huhau in ah Zogam pen hong buai saksak, hong nawngkai saksak nawn lo ding a kihut hi. Tua hi ciangah ei le ei ki-uk theihna i utna pen tua hi mawk ai ve. Tua hin Kawlte pen tamzaw i ciah tu bangzah taka i sep hang pen, i sepna pen amau thu hong sim lo ding, gam hong hoih kik mah le zong nidang ciangin ah a mimal a tamzaw ahih manin ah leitung pen me kiptel henla, me a zia tuat tawh hong kikhen ding hi leh, hong kikhen ding hi ta. A ngeina amau pai tua ciangah amau mi tamzaw ciangah thatang a, thatang ha tawh hong suhta kei le zong mimal hatna tawh amau pen, ei pen panmun hoih hong pia ngei lo ding cih pen theihsa. Bangzah taka i gim ah, bangzah taka i nuntakna bangzah i pia zonga hong thusim ngei lo ding uh, hong nawl khin veve ding uh. Tua hi ciangah i theih dingah ei sung teng mah i gam i lei mah i cin zawh ding pen a thupi penpen i ngaihsut ding tu-in ah a masa-in ah kigen nuam hi hang. Tua hi ciangah Zomi sungah a diakdiak in ah hih ZCC bang pen 2020 kim in ah kipan in ah a diak in ah Kuala Lumpur khawmpi ni hong meng khia, i theihsa mah bangin ah hong kipan khia, Zomi a dingin ah hong kipan khia hi a, Zomite i gamvai, minam vai sem dingin ah hong kipan khia hi a. In ah hih kipawlna dangdangte tawh i et ciangin ah ZPCC bang dan in ah limtaka mate, bangci dia, foundation ciah a kipawlna Zomi sungah pen hih political lam sangah om nai lo hi a ci nuam hi. Tulaitaka a om PDF lam i cihte pen amau 2020 kitel panin ah, election panin ah, kuanglui pawlkhat MP ngah in ah, hiang galkapte na thuneihna hong lak mang tak ciangin ah tuate hanciamna tawh PDF ci-in ah a Kawlte dan in ah a Kawlgam lam sangah hong pai in a Kawlgam suahtak nading a ci uh hang, a sum a pai a zon tawh tak ciang a Zomi sung mah, a Zomi mah hong paulap veve uh in a, cih dan in a, a tungteng bang in a PDF te bang in a, Tedim bang kuakua na la zongin mate in a, kuakua na la zongin phamawh lo a, ci in a piu in a, a makaite in a, a tun ciang a la a kisap le ko ka la ding uh cih khawng hi in a, thugen pen PDF Zoland te bang kilaih mun mahmah. Hihte DA i cih, CDF i cihte leuleu ciang a, Tonzangte ciang leuleu a, Khalkhate khutnuai lian a, Khalkhate sawltak a a om uh hi in a, amau thuneihna om lo hi maw, kai ve maw, tun zong Zo Mung Mung in a a ko Tonzang uk in a hong koih hi maw, kai ve. Tonzang uk a kikoih hi maw, kai cia a koihten a ut hun peuhpeuh a lakhia thei cihna hi maw, kai ve maw. Tua a koihten ama lakhia ziau le aman bang sem thei nawn ding. A koihten hong uk thei hi ziau hi maw, kai ve. A koihten amau bang cia thukhun bawl thei hi maw, kai ve maw. Amah nangawn a ut uh le pang bet thei, a ut uh le kaikhia thei, a ut uh le that thei ci hi maw, kai ve maw. Tua hi in a, hih sungah pen amah a koihte Zomite hi lo ahih manin a, Zomite thuneihna om thei lo. Tua ahih manin a, ngaihsun le hang Zomite in hih Pawite khutnuai a om le hang nidang ciang i ngeina i zat ding pen hong pha lo ding hi. Kawlte khut sungah i om sangin a hong sia zaw ding a, Kawlte khut sungah i om nangawn zong bang ci hiam cih leh nidang bangin a, Zomi Nam Ni khawng i bawl pen amau deih nawn lo. Chin Pyine Ni ci un. Ci zah dong hi in a, tawlkhat sung bang ahi Zomi Nam Ni bawl ding nangawn khuapi sungte bang kibawl ngam nawn lo zah dong a, hong om maw, 2000 le ci khawng lai in a. Tua dan hi in a. Tua ciang a, hihte in hong uk le pen tua dan i minam vai ah bangmah hisak nawn lo ding un. I biakna nangawn tampi tak, biakna sung nangawn tampi tak hong nawngkai ding hi in a. Kizopna khua khat le khat kizopna nangawn tampi tak hong nawngkai ding hi in a. Tulaitak a i gam sunga sumzon, sumzawkna te khempeuh pana hong lut sum khempeuh amau hong lamang khin ding uh a, amau gam hong puah nading uh ahi. Tua ciang a hihte ngaihsun le hang pen bang hangin a Zomite in a, Zomi mah, Zomi pawlkhat in a Zomi mah panpih nuam lo a, bang hangin a minam dang panpih mawk hi hiam, lungngai le hang kigengen zong a kul lo a theih ziau ding hi. Tua ciang pawlkhat in pen ahi makai khat, tanau khat i lamah a om tawh mawktai kei ni, thu limtaka ngaihsun ni ka cihnopna pen tua hang hi. Makai khat, na tanau, na sanggam, na unau, na beh khat in a PDF sungah makai a ngah hangin, makai a sepna hangin a thapia pa kenla, limtak ngaihsun inla, hih pen minam a dingin a hoih mah hiam a nasep, amau i kilamzia a bulpi koici dan hiam cih pen kan lecin, PDF te bang a tunga CNF, CNA te nuai a om, tun Chin Brotherhood te tawh kipawl hi maw, kai ve maw. Tua ciang hih Chin Brotherhood te koici kizop uh hiam, koici amau i bul bangci, koici dan hiam, CNF, CNA te i bulpi bangci dan hiam, amau i phoihsi pong bang hiam ci a, i tel sitset kul le tua lam tha i pia ahi le zong, a hiangah i tel lo a tha i piak ahi le lah eimah a khial i pai. Tua mah bangah hih ZRA Eastern tha a pia sungah zong phoih nih phoih thum mah kiphan a, tua sungah i theih dingah Zomite in a hih ZPCC ahi zongin, ZDF ahi zongin a, amau i kilamzia koi dana kilam hiam, amau i foundation bang hiam, amau i thumeilet, mate khangluite in thumeilet pen na thupisak mahmah in a, tu dong ma zong a thupi mah hi. A thumeilet uh bang hiam, amau i kalsuanzia bang dan hiam cih pen, tua a tawpha, a foundation kip maw kip lo cih pen i et ding thupi hi. Ei hua tengah tanau khat om cin, tua tawh pum tha peh, i lawm khat in, a kamsiam khat in hong cawn in a, a pai peh hua lamah i sum pen pia peh cih dan. Tua hi cianga i paidan man lo maw, i paidan man lo in a, tua in a pen, tua dana tanau khat om tawh i hih ziauziau cianga pawl kikhenna hong tam semsem. Tua ciangin a thu khat peuhpeuh a gin cianga pen, bangci dia, a tuamtuam, a koi zaw man zaw cih zong kithei lo. Tua hi in ah, tua dan a pawl kikhenna hong tam tak ciangin ah mipite zong tavai, tua khit ciangin ah i tha zong i khauh zah ding a khauh nawn lo, i sum zong hong lut zah ding a hong lut nawn lo. Tua ahih manin na zong i sep zah ding a kisem thei nawn lo. Tun tu dong mah Tonzang bang pen kila nuam mahmah in ah kila zo nai lo hi mawk. I galten lah hong lim neh semsem, ei hat semsem, amau zong hong neh semsem hi mawk. A hang pen bang hang, i kithutuah loh hang, thu i ngaihsut loh hang hi mawk hi. Tu dong minam vai thupi a sa lo pen mi a tamzaw hi lai. A tua minam vai thupi a saten zong thu limtak ngaihsun lo in ah makai ngah nading peuh tawh, hih tengah makai ngah peuh le ci tawh, a thu a foundation thu thei lo hi lo. Thei mah, a hiang makai ut vauvau ahih ciangin tua makai a ngahna a lungkim, Zomite pen makai khawng i ngahna le a lungkim mahmahte hi mawk kha ve hang. A tua tawh tua tengah om suk pah. Hoih ta kei le a hoih dan a gen hi mawk e maw. Tua hangah i minam sung i cidam lohna, thu ngaihsun lo, thu khual lo, makaite khat in ah ei thu hong man lohna peuh, ei ut khat hong man lohna peuh, ei sepnop khat hong sepsak lohna peuh tawh taikhia pah in ah, makaite langpang pah, makaite langpang peuh lo a kipawlna mahmah zong langpang pah. Tua hangah i taikhiat hang zong i paina zong cidam tuan lo. Tua ahih ciangin Zomite in i ngaihsut mahmah, mipite in i ngaihsut mahmah dingah kipawlna khat peuhpeuh tha i piak ding le zong hih kipawlnate i thukhun bang hiam, hih kipawlnate pen bang hun a kipan uh a, koi dan a thumei let nei uh hiam, a foundation uh a kip mah hiam cih pen, hihte pen minam it mah uh hiam, minam it taktak a nasem uh hiam cih pen i et ding kisam hi. Kuaten makai a, hih a makaite pen bang nam uh hiam, cika kipan uh hiam, ahi zongin amau i background a hoih lo, numei vai tawh ahi zongin ah, sumgol gukna lam ahi lo, ahi zongin ah bangte amau min cia, bangci a minam vai nasepna uh ah, bangci dia, minam dangte tawh kipawl simin ah guk khong ne uh hiam ci khong ahi zongin ah i kan ding pen kisam mahmah hi maw. Tua ahih manin mi tampi takin tua dan a thu ngaihsun lo i hih manin ah, i minam vai pen kimuibun zo lo hi, kipumkhat zo lo hi. I kipumkhat zawh loh ciangin ah bangci kimuibun zo lo. Ka gen zel mah bangin ah hih Khalkha, hih Pawite pen Zomite adingin ah, a hat lua hi lo hi maw. A hat lua hi lo hi. Kipumkhat peuh le thakhat thu a nawk zawh hi lel hi. Ahi zongin ah i kipumkhat lohna in ah amau ten hong nopneh zo na na hi hi maw. Tua ahih manin ah i kipumkhat theih nading bang gen nuam ka hiam cih leh ZPCC cih pen ka gensa mah bangin ah i theihsa tampi tak zong i theihsa hi. Tua hin a foundation kician, tuate a makaite kuate hiam i cih ciang i theihsa mah bangin ah tu le tu tawm a political, nainganzi gamvai a semte hi lo in ah tuma kum 30 val lai-a kipan a a na kipansa, a semsa, tua kipan a tu dong mah a na semte i nasep makaihna mun, Zomi a it taktak om omna, Zomite makai a semsemte mah, Zomi ading na a semsemte makaihna mun ahih manin ah hih ZPCC pen a dangdang zong kipawlna om mante ahi zongin a sia ahi ka cihna hi pah kei a, ahi zongin ah a hoih zaw, ZPCC danin ah a hoih a om zaw le mailam ah hong om kha mante ahi zongin lawlaw se ZPCC sanga a hoih zaw pen om nai lo. Zomi, Zogam Zomi adingin ah ZPCC sanga tangzai taka nasem zaw pen, nasem zaw kipawlna pen Zomi sungah om nai lo hi maw. Tua ahih ciangin ah ZPCC mah phungvuh in ZPCC pan adingin ah panla in ah, i gam puah in, i minam puah in ah mapang khawm ni ci-in ah tu-in ah hong zawn nuam ka hi hi. In ah makaite na gel in ah sem nuam mahmah. Ahi zongin ah nungzui in ah zui zo lo in ah thu khat peuhpeuh a gin takteh, thu khat la khat peuhpeuh online khawng a kipost takteh, tua khawng um in ah makaite khawng a mukhial zong tampi tak om, a telkhial zong tampi tak om hi. Tua bang hun ciangin ah na gei a om, nang mun a om makaite hopih inla, limtakin ah na na dong lecin amau hong gen thei ding hi. Tua hi in ah hihte pen thu khat peuhpeuh, tu hun takteh online a thu khat peuhpeuh, bang ci dia, kigen ziauziau, zuau kipuak ziauziau mate, online a min tuh tawh, fake account tawh, mi khawng gen sisuk, ken zong sem thei lua tua bel. Fake account zong nei ngei khin, bawl ngei khin, nih vei thum vei bang. Ahi zong a tua zang man lo. Tua bang a mi ka gen siat ding pen nuamsa lo kai cia kei bang. Zat lo a koih kik zel. Tua dan hi in ah. Ka cihnopna hihte pen thu khat peuhpeuh pen up pahpah ding hi lo hi. Limtakin ah a bul kan phot kul hi maw. A bul kan phot kul hi. Tua hang a Zomite i kipumkhat theih lohna, tua in ah kizosak pahpah, tua thu leng khat peuhpeuh i up pahpah pen eima zong bulkip kician neih lohna le i lungsim pen, bang ci dia, kip lo ahihna hong kilangsak hi. Tua ahih manin ah mailam ah thu khat peuhpeuh a gin le zong makaite mah i maingam zaw deuh pen phone set hopih in, ahih kei leh online khawng pan zong a thu limtakin ah kan tel le hang, tua hi leh a tawpna hong kithei veve hi maw. Tua ahih manin ah ZPCC mah tha hong pia un. Laitakin ah fundraising om mah, a diakin ZPCC pen ka gensa mah bang un ah, ka gen zelsa mah bangin ZPCC panin ah a kisap le Eastern Command te direct a sum kikhak hi maw. Sum kikhak hi. Ahi zongin ah kipawlna pawlkhat pen direct a tung lo in ah lamkal ah mun nih mun thum nawk ahih manin ah tua teng panin ah sum thelthang, khatna sum a kisap le a kisap hun a tung lo, nihna ah sum pen thelthang, a thelthang ding mai a lampi sau le a tam thelthang ding hi maw. Tua hi in ah i gen nopna in bang hiam cih leh hih ZPCC kan zong a muanhuai zaw zong om tuan kei, a dangte zong muanhuai lo cihna hi lo in ah ZPCC zah a muanhuai uh phial zong in ah ZPCC sangin ah zong muanhuai zaw tuan lo ka cih nopna hi. Tua hi in ah, tua ahih manin ah ZPCC panin ah limtak ma pang khawm ding hi hang. Bang hiam cih leh tangzai taka na a sem, bulkip taka a ding kip khin mate, foundation limtaka kiciah khin, Zogam Charter thumei le pen ZPCC in nei khin. ZPCC gelsa mah, gelsana mah tawh Zogam Charter pen hong piang hi. Tua khit ciangin ah ZPCC hong piangna pen Kuala Lumpur theihsa mah bangin ah Kuala Lumpur khawmpi pan. Tua ciangah hih pen ZPCC pen a bulkip foundation hoih mahmah cihna hi. Zomi Kuala Lumpur khawmpi pen mun tuam kam tuamtuam a Zomi makai, Zomi sunga makai tuamtuam le Zomi a ding nasem ngei teng, nasem laitak teng ahi zongin ah a kikaihkhopna, political lam hi ta leh, mate, nainganzi lam hi ta leh, kikaihkhopna tua teng pana hong kipankhia Zomi political nasem, mate, gamvai nasemte kipawlna ahih manin ah hih pen muanhuai khatna ah. Tua khit ciangin ah a thumei le pen Zogam Charter cih pen za khin tek ni, online zong kikhak khin. Tua ahih manin ah thumei le zong kiptaka a nei khin. Tua khit ciangin ah a nasem i cihte zong kum tampi a semsa makaite i hong makaihna hi. Tua khit ciangin ah bang om lai hiam cih leh ZPCC sung panin ah zong nuntakna piakhia in ah, nuntakna piakhia dongin ah nasem om khin hi, Zogam Zomi a ding. Tua ahih manin ah hihte ngaihsun lehang bang hangin ah ZPCC tha pia lo ding i hiam? ZPCC banga nasem kipawlna dang Zomi sungah Zomi it a a vei a nasem tampi tak om kha mah inteh, kipawlna zong om mah inteh. Ahi zongin ZPCC sanga a bulkip zaw, a senior zaw, tua khit takteh nuntakna a pia ah kipawlna tuamtuam om nai lo hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah telkhial peuhmah lo in ah Zomi ZPC sungah tha la khawm a, i gam i minam a dingin ah khut khat tawi khe khat khai bangin ah na i sep khop ding, kipumkhat takin ah na i sep khop ding tu-in ah tha a kipia nuam hi hang. Zomite kipumkhat hi lehang, makaite na tampi na na gel khin in ah, hih Kawlgam tu laitak bangin ah Kawlgam a hoih loh tak ciangin ah Kawlgam sunga thautawi tuamtuamte i kiphualsatna pen Thai gam hi. Tua ahih manin ah tua thautawi tuamtuamte tawh i kizop nop leh Thai ah nasem i neih kul hi. Maw, palai i koih kul hi. Tuate India lamlam ka hua, Mizo gam ahi zongin ah India lam ah zong i mipihte zong tam le kizoppih khat le nih om ahih manin ah tua lam ah zong zum koih huai hi maw, palai. Tua hi in ah a thu in ah palai om in ah nasem om in ahi zongin ah zum kikoih zo lo. Ahih manin ah hihte pen a hang in ah bang hang hiam cih leh Zomite i kipumkhat lohna hang le thu limtaka ngaihsun lo in ah thu khat peuhpeuh om le hong kigen le um suk pah, um suk pah ahih manin ah kipawlna khat kiphuan le hih a lui pen a hoih lo dan khat in ah mu in ah a thak pen ah va tai pah, a hua lam ah va tai pah ahih manin ah hih i makaite in ah limtaka thu a gelsa uh pen sem zo nawn lo in ah hong sep zawh nawn lo tak uh teh i lawhcin zah ding kilawhcing lo. Tun a beisa hun bangin ah, Kim Tuang in nasepna pen tampi tak kitat kum, a kum bang, a kum bang, kum nih kum thum bang kitat man. A hang pen a sum a om loh takteh makaite in zong na sem zo lo maw. Tuate hih mualtung mi thautawi kipawlnate tawh i kizop theih nadingah bang kisam, sum le pai kisam, a munah amaute tawh kimu kul, hun lak kul, ei ut hun ah tua hun tua hun cih thiam lo, ei ut hun ah va pai va kimu ziaute om lo, appointment lak kul. Tua ahih manin ah tuate pawl ah a hua tengah a mun a phual ah omte a dingin ah, sum le pai kisam, vanzat kisam. Tua ahih manin hihte i sep zawh nading bang hiam cih leh sum le pai mah hi maw. Tua ahih manin ah i kipumkhat loh teh hihte kisem zo lo in tun i gam mahmah zong i galte kido khia nuam mahmah ahi zong i sep zawh lohna pen bang hiam cih leh i van i neihsa zong tampi tak om khin mah ahi zongin ah a kisam lai mate update toh ding pawlkhat kisam ahih manin ah tua hangin ah zong, bangci a lamet zah a kimazang lo. Tua ahih manin ah mailam ah Zomite in ah mapang khawm ding i hih leh mun khat ah, mun khat ah bangci a tha pia khawm ding, mun khat ah kigawm khawm ding hi hang. Tua banga mun khat ah i kigawm khop theih nadingin ah bang hong kisam hiam cih leh koi mun pen ah, koi mun pen hi leh hoih pen ding, koi mun pen hi leh, foundation hoih kip pen, na sem pen hiam cih pen i kan kul hi maw. I kan kul hi. I utna peuhpeuh ah sum i khial le pen khial ding hi hang. Tua ahih manin ah hih ZPCC pen, a kipatna foundation hoih mahmah khin, kician mahmah khin. Tuate political lamah zong a sawtpi a semsate mah hi in ah tu laitak bangin ah, mun tuam gam tuamtuam ah zong palai kinei hi. Tuate min zong, mi tampi takin zong hong theihpih khin. A diakin ah Kawlgam sung a om mualtung mite in ah, Zomi sungah political Zogam Zomi a ding nasem taktak a hong theih, hong ciapteh pen ZPCC bek om hi. Tua ahih ciangin ah Zomite in ah ZPCC i minam a dingin ah mi hong theihsa pen mah tha pia ding hi hang ci-in ah tunin hih mun panin ah a kihanthawn nuam hi hang. Zomi vai zong i gengen takteh hong kikhamkham, pawlkhat in ah Zomi kei Chin ci suk le hang a ci zong om. Ahi zongin ah Zomi a theihte in ah Zomi, Zomi i cihcihna tungtawn in ah tu-in ah a leitung bup Kawlgam sungah bel genna vet om nawn lo Zomi cih pen hong kitheihsa hi. Ahi zongin ah UN khawngah hong thei lo tampi om hang. a UN khawng nangawn ah zong i min khawng a na om khin ta. Hi in ah tawmkhat i hanciam lai ding pawlkhat kisam lai mah. Tua mah bangin hih political gamvai minam vai nasepnate ah zong i sep ding tampi tak om hi. I sep khop ding tampi tak om hi. Makaite in ah zong a sep ding uh tampi tak om hi. Makaite in a sep ding uh thei, a sep dan bawlzia dan ding khawng gel khin sa sitset in, ahi zongin ah nungzuite lam pan, mipite lam pan nungzui i siam lohna hangin ah tampi tak makaite ngimna gelnate kisot mangin ah kisem zo loin, tua hangin ah zong hih i kipumkhat lohna pen i vengten hong theih takteh hong nopne hi maw. Tua ahih manin ah bangbang i ci zongin a taktak hileh hih ZRA le Eastern Command tha a pia fundraising fund zongte bang bangzah takin a tam hangin ah ZPCC tungtawnin ah a pia hi leng tu bang hun khawnga i galte pen a kinotkhia zo ding hi. I notkhia zo kei phial zong tu bang hun khawnga pen amau zong a buai mahmah ta ding, a cimawh mahmah ta ding uh hi. Tua ahih manin ah hihte pen i kipumkhat lohna i supna, ei ut teka lengmang, ei ut dan teka na sem, i cih hong kiman kei leh, i makaite i cih hong man kei leh, ei heh in kilungtom hi mawk hi ve maw. A thu dim taka kantel phot lo. Bang hanga ka thu hong kimang zo lo hiam? Ei thugen a hoih lo maw, ahih kei leh a hun a cing nai lo maw, cih zong om e. A hun zong i ngak uh. Na khat peuhpeuh pen tu le tua i sawm nop khat va hih pah zong hong hoih khin lo. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh pen limtakin ah Zomite in i khinkhai ding, i pankhop theih nading i ngaihsut ding, i veka Zomi i vei in ah mun tuam tekah na i sep ciangin ah pen i tha khauh lo. Mi in zong hong nopneh. Ei sung mahmah zong khat le khat bangci dia kilem loin ki-el in ah kikeng siahsiah, mate lam paikhawm napi hangin kikeng siahsiah mawk i ciangah ei le ei muk tu zel. Mate ei teng mah kibuaisak, min hong buaisak ta kei leh ei teng mah kibuaisak in ah buai kei. Tua hanga pen tu dong i gam i lei pen i galte khut sungah a omna tua hang hi mawk. Tua ahih manin ah Zomite in khatvei a diakin ah gamdanga omten ngaihsun pha ding hiang. Tua khit ciangin ah ZPCC in ah gamdang bek hi lo in ah gam sung mahmah zong fundraising fund zong om hi maw. Fund zong om. Tua khit ciangin ah media lam nasem zong om. Tua ahih manin ah hih ZPCC pen kipawlna dangdang ahi zongin ah fundraising dangdangte sangin ah bulkip zaw hi ci a gen nuam hing. Tua ahih manin ah hih ZPCC in pen Eastern Command pen za a za support hi maw. Za a za support hi. Tua ahih manin ah sum khawng zong pen hih teng panin ah a munah kisam hi tua zah a cih leh kikhak direct a commander, chief and commander te i bangci a gelna tawh tua lamah tua zah na khak vo, Kawlgam lamah tua zah na khak vo, tua Lamka lamah tua zah na khak vo, India lamah tua zah na khak vo ahi zongin ah amau cih dan zui a pen sum a kikhak. Tua ahih ciangin hih ZPCC pen bangmah sum vai-ah buai nading om lo, muanmawh nading om lo. Bek tham loin sum zong direct a tung ahih manin ah a thelthang zong om lo pah hi maw. Tua ahih manin ah Zomite in khatvei hong lungngai pha un. Tua thang piasa te tungah zong nakpi takin ah lungdam mahmah, na lawm na gualte uh kiangah zong na na gen un. ZPCC tekana bulkip kician pen om tuan lo hi. Hih mun mah kipumkhat ni, semkhawm ni, pangkhawm ni, i gam i minam a ding tua hileh kithakhauh ding a, i gam i lei pen a sawt lo in ah i galte kiang panin ah kilakhia zo ding hi ci-in ah, na lawm na gualte uh zong tha na pia un. Tua hileh i ngim i tupna, i veka i lunggulh, mate, i ngim i tupna pen sawt lo in ah tangtung ding hi hang. Tua ahih manin ah thungetna tawh zong pang ni, sepkhiatna tawh zong pang ni, i neih i lam tawh zong mah pangkhawm ni. Ahileh Zomite in i ngim i tupna pen a sawt lo in ah kitangtung ding a, i gam i lei kila kik zo ding a, mailam ah i leh ei ki-uknate Pasian in ah pel lo in ah hong pia ding hi ci-in ah tuni i gen, i kithapiakna tua teng hi. No Zomi a kuamah peuh tungah lungdam, Topa'n nasepna na bawlna uah thupha hong pia hen la, lawhcinna, daupai maban gualzawhna le cidamna thupha hong pia ta hen. No Zomite nakpi takin ah lungdam ei. Lungdam ei le chairman pa. Lungdam ei, lungdam ei, Sia Mungpi kician mahmah ei. Topa in ah thupha hong pia hen aw. Mailam ah Zomite adingin ah Zomi movement hi ta leh, Pasian kammal hi ta leh, Moses bangin ah nang zong na nasepna ah, Pasian na nasepna hi ta leh Topa in hong zang ngiat hen aw. Topa in thupha hong pia ngiat hen aw. Lungdam mahmah ei, Sia Mungpi. In ah tu in ah hunte nuam mahmah ei, thumanpha tampi tak kigen ziahziah ahih manin ah, hong en lai panin ah hong ente hi ta leh Topa in ah cim het lo in ah nong et man un zong lungdam. Tuni pen nisuahna lam adingin ah Nipi ni ahih manin, a diakin ah nitumna lam ate adingin tuni pen Sabbath ni ahih tak ciangin ah zingciang pen Sunday hong hi to in cin. Tu in ah hunte a banin a paito hi ni in ah tu in ah gen nop khat a sam hi leuleu ni in ah tu in ah i thugen ding pa pen kuamah in a theih pak loh khat hong hi in cin ah Pu Thawng Zam a sam hi ni ang ei, Pu Thawng Zam. Pu Thawng Zam sam leuleu ni ei. Hello, hello, hello. Tak khe Zomi dam maw? Ka lai sai, ka lai sai. Zang no pei thu le late kician mahmah ei. Hun tomno khat hong la pak ni ngei maw? Zogam le Zomi, Zomi le Zogam mah. Hei, lungsim a vei thei kei ei. Kidam tek hiam maw guai, na na share sak lai vu. Zogam vai zong update pawlkhat gen nuam hang in ah tua khit ciangin ah ZPCC fundraising te i mapanna 1 million project pen nitak 90, tuni 89 hi in ah zing ciang nitak 90 hong cing di. In zing ciang i hun di zong tawmkhat genkholhna pulak nuam hang in ah themkhat na na ngak lai vu. In tu laitak Zogam sung a i theihsa mah bangin ah dena chairman pa cih takin ah Bukphil ah, Aizawl ah, Singlei ah, Phaiza, Thalmual, Tuithang, Tungzang, Anlang ci bangah CNF le a nokaite om maw. In tua pen lamdang lo tawh kibat hangin ah khuanu khuapate dingin ah dongkholh mahmah. Bang hang hiam cih leh an huansak dingin ah volunteer di khuasung mi nih le thum kikaikhawm den in ah nisim in ah inn lusi in ah kilaihsak in ah tua bang dan in ah Zogam sungah Zogam khua nu le pate an huan meh huan dingin ah kaikhawm den uh in ah nawngkai mahmah cih tua pen i theihsa ahi ta zongin a thakin ah kithei behsak nuam hang in. Tua khit ciangin ah tu laitak a diakin ah hot news ahih kei leh latest mahmah khat pen bang om hiam cih leh CNF, CNA te sawltak ahi Zattangzang lubawk khat pen tu laitakin ah Zogam galkap ten ah kikem phot maw cih tua latest khat om in ah, tua zong thuthak om ei. In tua ahih manin ah mailam ah i maban hong limci toto ding. In ah Zogam sungah tualthat a, mi gam mi lei buluh a, huang kek a hong kai den gal le sate pen damtakin ah hun zui in ah a zi hong kizu toto di. Tua ahih manin ah ZPCC, ZRA le Eastern Command pen i hat mahmah a kitangsam ahih manin ah tua hang mah in ah fund a kizong den hi cih tua khat a tomno in ah gen nuam ing in. Tua khit ciangin ah tu laitak online social media ah tu laitak Zomite dinmun gal lelhna le gal zawhna, ahih kei leh gual lelhna le gual zawhna pen ZPCC khut tungah om hi kici. Tua pen thu thang mahmah. In hih tawh kisai in ah ken tawmkhat comment hong pia nuam ing maw. Zomi khempeuh in ah i theih ding in ah, tua bang dan a kampaute in ah ZPCC ah bangzah hong khia hiam, Zogam a ding in ah bangzah hong panpih hiam cih pen kei question hi. Tua ahih manin ah Zomite a dahuai mahmah ah gualzawhna guallelhna khat ngah leng in ah, guallelhna khat ngah leng in ah hong daisak nuam kammal cihte pawl hi. In tua bang kampaute na a fund ngah khempeuh bang uh ZPCC hong tawnsak hen la, tua khit ciang kampau le kilawm maw. Ahi zongin ah ZPCC fundraising te hanciamna bek mah tawh mundang panin ah fund hong ki-ap lo, hong kipia lo ahih manin ah tua dan kammalte pen kei bang hoihsak khin lo. In tua hi in ah ZPCC za a za phungvuh ding, panpih ding, i ngahsa sum le pai fund te, mipi sum le paite zong ZPCC a phi leng bel i pau nop le pau theih. In tua ahih manin ah hihte pawl zong tuni in ah Kawlte pau in ah a tong pian nuam hi ngei. In galzawhna, gallelhna ZPCC khut tungah a om cih pen ngaihsun taktak leng thuhoih mahmah a bat hangin ah hoih khin khol lo. In na panpih kei hi leng bel i panpihna tungtawn a za a za ZPCC a panpih a thapia hi leng bel khauh mahmah, hat mahmah ta ahih manin ah strategy a hoihna ka le gal hong zo dih hi. Cih pen i gen le gen theih in ahi zongin ah galzawhna le gallelhna ZPCC tungah om hi cih pen kimawhsak nopna le bang hun tak ciangin ah gal hong lel dih, tua munah a khuana zi khat dok nuam a kammal ding a ngaihsun ing. In tua ahih manin ah hihte pawl zong mailamah a kuamah tek pilvang in ah khinkhai ni. Tua khit ciangin ah Pasian in hun pha hong piak a le a beisa i neih nai loh, i neih ngei loh ahi Sunday pen zing ciangin ah live hong kiluan dih maw. In hih i page pan mah in ah live hong kiluan dih. In 1 million project nitak 90 a cinna, Pasian tungah lungdam kohna ahi zongin ah, mipite tungah lungdam kohna ahi zongin ah, nasia takin ah kinei nuam, tua sungah Zogam sung panin ah lasiamte kicial, America gam sunga omte lasiamte kicial, Kawlgam sunga om lasiamte zong kicial in, Zomi sungah Pasian in ah la lamah sathau nilhsak Sudawte, a nu Pi Ngia Siante mata, li le nga hong kihel in ah live panin ah lasakna hong nei ding. Tua bek tham lo in ah ZPCC makai lamte hi ta leh, ZRA le Eastern Command makaite hi ta leh thugenna tomno zong hong nei ding uh hi maw. Tua ahih manin ah a kuamah peuh in a zing ciangin ah ko zong hun kipat baih zawh ding in ah hong hanciam nung in, a hang pen Sunday i cih pen nitak kilum baih nuam, Monday morning kizing lol tek ahih manin ah kipat baih thei ding in ah ko zong hanciam ding ung. Ahi zongin ah kipat baih zawh kei le zong a kuamah tek in ah nong na theisiam un cih tua khat ken zing hun ni tawmkhat hong pulak leh tu laitak Zogam dinmun thuthak tawmkhat, mipite tungah Zogam sungah thupiang pawlkhat hong hawmsawn vat hi ning in ah, cidam in ah zing ciang kimu ni in, den a i kitong piannate zong mimal ngaihsutna hi in ah, in mailamah ngaihsutna kibat kei a le zong kitheisiam ni. In tua ahih manin ah ZPCC in ah tavuan la hen, zawhna lelhna amau tungah om hi i cih nop a leh i fund zonte ahi zongin ah huhna panpihnate zong ZPCC tung mah tawnsak leng in ah tua kammal kizang thei dih hi cih ken hih lai panin ah kei ngaihsutna hong genkhia hi ning ei. Nakpi takin ah lungdam in ah Zomi cibai ci in ah, sunpha zanpha in ah cidam in ah zing ciang kimu kik ni ei. Lungdam ei. Lungdam ei le Pu Thawng Zam, lungdam ei. Topa in ah thupha hong pia hen uh. Minam le gam na itna, na nasepna hi ta leh tuni ciang 1 million project nitak 90 a cinna, ZPCC live nitak 140 bang a cin nading hi ta ahih manin ah tuni ciang makaite hi ta leh, ZPCC makaite hi ta leh, ZRA Eastern Command galkap khempeuh hi ta leh, Zomi minam it, gam le it a vei sum le pai panpihna pia khempeuh ta leh Topa in thupha hong pia hen la, zing ciang pen ni thupi ni ahih manin ready takin ah ZPCC fundraising live panin ah a en ding in ah na ready un la, thupi takin ah i makaipite hi ta leh, lasiamte hi ta leh a tuamtuam thugenna om ding ahih manin ah i Zogam, i Zomi movement i gualzawh nading le i matut zawh na Ken hong zom to hi ni ngei maw? Kiza hiam o, a kiza hiam o? Hello, hello, hello. Chairman pa lai hong sia vat ti dena, ken hong zom to hi ning ei guai, a kitel hiam o? Kei a kitel hiam o, kimu nai hiam o? In bang bai zong ina, chairman pa lai sia i man ina, ama hong lem lo suak ina, ken hong zom to pak hi ning ina. Gam le lei ina veina tawh, tuni ciang, Pasian hehpihna tawh, ni 139 vilvel, online pan zon nai zong ina, Zogam Cialpi ci ina, tua tawh na kisem to hi ina. Hih committee sungah zong mi khat le nih bek hi peuhmah lo ina, nisim ina 20, 30 a kitukhawm den. Hi ina, gam tuamtuam pan unau khat zong hi lo, khua khat tui khat zong hi lo, beh khat phung khat zong hi lo ina, beh tuamtuam, khua tuamtuam, awkaih tuamtuam pan vive hi ina, ni 139 sungah kitot kiselna, kikhasiatna, kithangpaihna cih bang peuhmah kammal khat beek om lo ina, tuni ciang dong Pasian hong hehpihna tawh committee member sungah ki-it tak le kilem tak ina, na kisem khawm to ina, ma kikalsuan to ina, Pasian hong hehpihna tawh, tuni ciang dong gualzawhna kingah ahih man ina, hih ciang dong gualzawhpih Topa tungah zingtak ciang ina nasia tak ina lungdam kohna kinei to dih hi maw. Tua ahih man ina mipite zong, kuamah tek ina, i Zomi movement, tha pia ina, tha san ina ma pang khawm dih hi hang. Hih lai-ah pil man siam man ina hong kigen den hi lo ina, tu laitak ina Zogam sungah haksatna le dongtuahna i tuah laitak ina a ding ngam, ahih kei leh thuman tak tawh Zogam movement, Zogam Thiara siksana kalsuanna tawh a ding ngam pen ZPCC bek mah a om ahih man ina, hun sia ci lo, hun pha hi lo ina, khua hunte tawh kisai peuhmah lo ina, i minam i itna pen bang hun bang hun ah a dinpih ZPCC ahih man ina, tua pen i gen tawntung Zomite adingin a kipawlna a muanhuai, a picing, tua pen i phungvuh dih nakpi taka thupi hi. Tu laitaka fan zongzongte zong mailamah ZPCC mah hong phungvuh ziahziah leh, tua hi leh ZPCC, galzawhna, gallelhna pen i gen nop a leh tua tung panin a kigen thei dih maw. Tua ahih man ina pilvang tak ina phungvuh ni, ma pang khawm ni. Gam le lei veina tawh na kisem hi ina, tu tanvei ni 140 phial i ot hang ina niangtui man pek khat zong a kingah hi nai lo maw. Hin tua pen nong theihpih dih uh. Comment hoih lo khawng tawh nong comment uh ciang ina, kote adingin a ka vitamin uh om het lo. In comment hoih tawh, sum le pai tampipi nong piak zawh kei val in comment hoih beek tawh comment hong pia le uh cin a, gam le lei itna, nasepna ah ko adingin a vitamin hoih mahmah hi. Tua ahih man ina comment khawng zong kipawlna khat peuhpeuh, a picing pah zaisai om sap lo Zomi sung nasep pen maw. A kuamah tek ina i theih dih. Kipawlna khat picing diamna kha le a phuk nuam a pawlkhat kipawlna hong kipan to pahpah maw. Tua hi ina kuamah kimawhsak lo. Zomite dinmun, Zomite i ci ni, tua dan hi lawmlawm ahi ve. A khasiat huai mahmah maw. Hi ina picing di khat om leh a susia di a kipawlna khat kiphuan to cih dan hi ina Zomite dinmun pen. Tua khempeuh nusia ina tu ina ZPCC ah nasia tak ina ma pang khawm ina thasan khawm ni. Thailand ah dena Sia Mungpi gen mah bang ina office zong kihong khin ta ZPCC ina, a kisap le Mizo gam ah zong kihong ni. Ci bang dan ina i nainganzi, Kawlgam nainganzi nasepna di, politics nasepna di ina a kisam bang ina gam sung bek ah na kisem thei lo ina gam tuamtuam ah mite sep dan mah ina a mun a mual ah, i om kul, i sep kul ahih man ina tua khempeuh zong, kicing tak ina a mi a sa i zong ina, Zoom le nate a kipan ina a kilan, a kipanpan. Tua ahih man ina i movement pen thang a huai le lawphuai mahmah hi. Mihing i hih man ina, kicing kuamah om kei. Tu laitak a i gen siasiat makaite zong i gen siat hang ina ei a gen siasiatte ina bang ei am Zomi a dina i sep ci ina hong kidong leh i gen kek di om khol lo di maw. Tua ahih man ina pilvang tak ina comment a kipan ina, Zomi khempeuh ma pang khawm ni. Topa Pasian theihpih lo a thu le la piang khat zong om lo ahih man ina Zomite kipumkhat ina itna tawh na sem khawm ni cih tuni ina hih lai mun pan ina hong cial phapha hong ina gen khelh sak khelh amah le mawhmaina kipia ni ina ko zong nong theihsa mah bang ina khasum sang kuamah om peuhmah kei ung. Hih lai-ah committee member nitak sim ina 20 pan 30 a tu den hi ung ina niangtui man di, no teng gim mahmah uh cin, tawl mahmah uh cin ciang khak zong om nai kei. In, tua ahih manin ah sum le pai iplahna ngaihsutna tawh sem dih leng a kisem zo peuhmah lo dih hi. Ihmut cim loh le gensiat hi ka tha lo maw, taktakin ah tu ciangciang. Ahi zongin ah Pasian in ah gualzawhna hong pia toto dih. Zomite kipumkhatna le Zogam phuzawh nadih Pasian lampi hong honsak dih cih upna le vision tawh a kikalsuan ahih manin ah tua pen a sawt loin ah hong tangtung dih cih i upna le i lametna hi. In a buah hi ziau le lei guai Zomi khempeuh maw. Gal om lo. It vive, ngaih vive, muhdan sandan kibat lo manin ah kipawlna tuamtuam a kiphut kawikawi hangin ah kuamah gal le sa om peuhmah lo. Sisan khat unau khat hi hang. A kipai thei lo i sisan hi cih tel kawmin ah tha kipia siam ni ei. Lungdam mahmah ei. In thungetna Sia Mungpi nang na lem hiam uh? Tawpna thungetna, lungdam kohna Sia Mungpi in ah hong neihsak hen la, tua tawh tuni tak i hunte hial bawl ni maw. Ale, lungdam kohna nei ni maw. Halleluiah. Itna tawh kim kong biak uh Topa Pasian, lungdam ung ei Topa, na tate hih bangin ah Topa minam, ka minam uh ka it ka veina uh le Topa minam adingin ah Topa ka sep theih sun uh ahi bangin ah online thutangkona minam ki-it nading, kipumkhat nading le Topa minam adingin ah hanciam in ah Topa na sep ding hih bangin ah ka tangkonate uh ah Topa nangmah in ah ni khat khit ni khat hong ompih, hong kithuahpih, nong makaih a tuni tan hong nong gualzawhpih manin lungdam in na min siangtho kong phat hi. Topa Pasian, Zomite sungah a lamdang takin ah Topa nangmah na hong sem inla, Topa minam it vei ciang bek hi loin ah Topa Pasian minam sungah kipumkhatna lungsim, Topa kipumkhat nopna lungsim le Topa khut khat tawi khe khat khai bangin ah Topa a sem khawm thei minam ka suah nading uh Topa thupha nong piak ding uh tun Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa tu laitakin ah Topa ka gam sung uah om Topa, aw gam kawm mual kawm a om ka galkapte uh Topa, ZRA Eastern Command te zong thupha hong piaksak in, Topa cidamna ludamna thupha hong piaksak in. Topa nangmah in ah sunin ahi zongin ah Topa zanin ahi zongin Topa hong ciang kipsak inla, huhna tuamtuam panin ah Topa hong dalsak inla, Topa dam lote zong damna thupha hong piaksak in. Topa amau i vanzat dingte a kipan an nek tui dawn puan silh nikten dongin ah Topa, aw nangmah Jehovah Jireh Pasian in ah Topa nong siksak ngiat ding uh tun Jesu min tawh thu kong ngen hi. A sawt loin ah Topa ka gam ka lei uh ah Topa a ut ut uh ah hong gamta, ka gam ka lei uh hong nawngkaisak Topa, aw mite ka hawlkhiat zawh nading uh Topa nangmah in ah Topa, aw ka galkap tungtuanin a lamdang in ah Topa na hong sem a thupha nong piak ding uh tun zong Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa Pasian, gamdang a om Topa Zomite zong khat le khat Topa ki-it in kipumkhat in ah Topa makaite thu zui siam mang siam le Topa, aw kiniamkhiat siam in ah Topa nangman mimal kim thupha hong pia inla, Topa ka makaite uh zong ngaihsutna hoih, geelna hoih le lungduai citakin ah Topa minam hong makaih a, minam uh Topa Pasian hong lamsang to ngiat in Topa ka makaite uh zong thupha hong piaksak in. Zomite ka omna munah Topa cidamna ludamna thupha hong pia inla, aw nasep sepna bawlna thupha hong pia in, maban dau pen lawhcin gualzawhna le Topa Pasian sangkah pilsinte zong pilna siamna Topa amau laitan ciatah Topa gualzawhna thuphate hong piaksak ta in. Topa Pasian, tuni Topa hih bangin ah online tangkonate nuamtak nong gualzawhpihnate hangin ah Topa lungdam ung. Zing ciang ka nih lai ding hun ah zong hih bangin ah Topa Pasian nangmah nong ompih hong kithuahpih a, nong gualzawhpih to lai ding, nong ompih to lai ding uh tin nong gualzawhpih saksate hang lungdam hong ko in ah, ka nih lai un ka nuntakna khempeuh na khut kua muan Jesu Khrist min suang a pin thu kong ngen hi. A nungta kong biak ka Pasian. Amen. Amen, amen. Lungdam ei le Zomi a kuamah peuh.